matagofie lenei aso ina ua feiloai fiafia foi ma lo outou paia e i le tautua a le siufofoga o le taeao fou e pei ona o matou galulue ai i lea aso ma lea aso aua lo outou paia Samoa. O le vaaiga o le tau i lenei itulagi, le aai o Long Beach o lo o matou i ai. Ia pe ua toe foi ia le tau ia i lenei aai aemaise foi o lenei itulagi o le faaitu o LA o lo o matou nonofo ai. I le tau pei foliga sa tau faaiuiu mai ai le vaitau o le spring ae agai mai ina ua official le summer i lenei tausaga. E pei o le tau lena e alafai mai ai i le taeao, faafolifoli mai o le a to ni timuga. Ia ae o se taimi po o le afa o le 10, ia faatoa vaaia lelei le mata o le la. Ia ona agai loa lea ina vevela. Lea la e pei ua faapena foi foliga o lenei vaiaso. Ia ae o le agalelei lava o le Atua e fesuisuiai, e le lautasi ana meaalofa foai mai mo le soifua manuia o lona tagata o lana fanau i le soifuaga nei. Ia masalo la ua foi i aiga e sa galulue mai lava i le taeao. Ia ae ua amata foi ona amataina faiva ma feau o e foi o le a avatua ia le tiute o le afiafi se'i faamae'aina i se taimi o le po a nanei, ia ona faavasega foi lea o le tiute o le po agai i le vaveao ma faasolo ai i le malamalama a taeao. O le polokalame masani la i lenei aso, ia e pei ona outou feagai ai ma le tamaitai fomai faifeau ia Pastor Doreen Suluvale, ia ua le avanoa mai le masani ona nofoia le nofoa faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou i aso tofi taitasi, ia ona o tuagia i feau ma galuega e pei ona i ai le tamaitai faifeau. Lea la o le a tatou mafuta atu ai i lenei aso, ia avatu se tala faafeiloai mo lo outou paia Samoa i la outou fita faafogafoga mai, ae amata i se tatou lotu pei lava ona masani ai le auaunaga nei, tatou te amatamea lava i le Atua. Ave lona viiga a o se tatou faafetai foi ia te ia i lana pule faasoifua ma lona puipui mai i lo outou soifua ma so matou ola. Ia lea la ua tatou mafuta ai manuia. Ia ona faapena lava foi lea ona tatou faasolo i fuafuaga o le a faataoto i ai polokalame mo lenei aso. A o le viiga o le Atua o le a tapena ia aua le amataina o le tatou faigalotu, tatou tapuai atu i le Atua. Oh. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e. Mautu ma lelei mea uma e tapena i ai ou tagata, auā matou te talitonu e te silasila alofa mai. O le agaga faafetai lena i o matou ola i lenei vaega o le aso. Auā ua aualiitia mea uma sa feagai ma matou i le usuai i galuega i le taeao. O le tagata lava ma lana e atiae pei ona o matou i ai i lenei aso. Faafetai auā e ui lava ina afea i matou i mala ma puapuaga, a o tulaga lava ia ua masani ai le soifuaga nei. A o le mea moni lava e te le o taumamao mai matou. E aapa mai ou aao agalelei le Alii e ma taitaiina i matou. Auā o lou finagalo ina ia aua ne i malaia i matou, ma tau la matou savaliga ma le folauga i lenei aso i ni puapuaga. Faafetai auā o lo o e faamanatu pea ia i matou e ala i le musumusuga a lou Agaga Paia, ina ia o matou tutumau pea i lau afio. Faafetai. Loto tetele ai i matou aua e ui lava ina agasesei ma piopa o matou olaga, a o lou faapalepale le Atua, o se mea lava lea e faafetaia ai oe. Foi le viiga tumau pea ia te oe, ma le faanitaga ma le faamanu le Alii e, ina ia momoli pea ia te oe le Atua lo matou Tamai. Auā o mea uma lava e ou, e le mo i matou. Ma faanaunau atu o matou loto, e te talia mai la matou taulaga faafetai. Le Atua faamolemole, tumau mai pea lou agalelei e laveaiina o matou ola, ina ia oo i matou ma le matou savaliga i le faaiuga o lenei aso. Faamolemole le Tama e, ina ia e foai mai pea lou filemu e faatomalieina ai o matou manatu ma lagona. Ia aua ne i lagalaga ai matou i manatu vale pau ai maualalo la matou faatuatua, ma le taupaiaina ai lau afio i ni aga matou te faaali. Alofagia e lau afio le alafai mai o ou tagata i ni faanoanoaga. E i ai le faamafanafanaga a oe ma ia e faamaise le Atua i ou tagata ua faanoanoa. O avega mamafa foi i totonu ia i matou, faasaoloto mai i matou ia vaega o lo matou ola. E le asa lava lo matou folauga nei ma mea sese ma agasala ai. Faamolemole le Atua, faamagalo mai i matou. Alofagia la matou mafutaga ma ou tagata, a o polokalame o le a matou fuafuaina ai i lenei aso. Faamoemoe i lau afio e tino ai, ina ia lelei o matou lagona ma manatu, ina ua e foai mai au mea faigaluega ia e matou te galulue ai. O lena la matou tatalo ma le olega. Ma ia tumau ai pea lou lava mamalu ma lou silisili ese le Tamai, nei e oo lava i le faavavau. Ona o Iesu le Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Faafetai, faafetai, suasua lau ipu, faafetai Iesu, faafetai. Faafetai, faafetai, le filemu ua e aumai. Ua e sui lau amo mamafa sa ou pologa ai lou faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai, lou faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai, faafetai Iesu, faafetai. E faafeiloai ma faatalofa atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia Samoa ua o tatou mafuta foi i lenei aso tofi o le aso 7 o le masina o Iulai. Amataina lenei tautua ua 26 minute tea ai nei le itula e 4. A o paia o lo tatou atunuu, tafatolu tetele o sa ma faigata o lo tatou atunuu, paia faale-Ekalesia, paia faale-atunuu, ae tainane foi o paia faale-Malo, e i lo matou manatu nuunuu atu. Uma lava ona tosi lauti paia ma mamalu ia, e le toe tau paopaoina ia pe toe aofagaina e se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Sa ma faigata aua o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. E nuunuu atu ia faatini o tausala. A o le amataina o le tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou, lo outou paia ma lo outou mamalu, ia alo maia o la outou auauna soifuaina. Nei o le a tatou mafuta atu i lenei aso faatasi ai ia ma le o lo o tailesoa le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua. Ia, ae se taimi oo atu se ma faafeiloai, paia o le atunuu, ae tainane foi o ana uo ma aumea mamae o le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai. Ia, ae o le pese lenei o le a taina atu mo outou uma lava ua mafai ona o tatou mafuta i le amataina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Se mai le faafofoga. Samoa e, Samoa e, e, faatalofa atu. Samoa, i o paia ma o mamalu, faafofoga mai ai. Manono ma Apolima. Se i outou logo faatutuila, se faafiafia atu o tama le tanifa. Se faafiafia atu o tama le tanifa. Ioe, o nai pesepesega na tatou te tua i ai i mafatiaga foi. Ia, e tainane foi, ia pe afai ua ogotia le tino ua vaivai i feau ma galuega o le aso, ia, a faafiafia ai loa la le mafaufau, ia, ma toe suia ai lagona e ala i musika ma pesepesega e pei ona molimoli atu aua la outou faafofogaaga. O lea ua afa tonu nei le itula e 4. Ia, ae o le agaga faaaloalo e toe faafeiloai atu ai i le paia ma le maualuga o le atunuu o lo o mafuta mai, maimoa mai, ia ma faafogafoga mai i le amataina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia i luga o le Facebook ae tainane foi o le YouTube, ia ma nisi foi o app o lo o outou molimauina ma mafuta mai ai i lenei aso. Pei ona avatu se faamatalaga i le taimi ua mavae, ia i latou uma le paia o le atunuu o lo o taumulimuli pea i le auaunaga a le susuga i le tamaitai fomai faifeau ia Pastor Doreen Suluvale. Ia, e faatofamalie ma faautagamalie i la outou tapuaiga, ia, ona ua le avanoa mai le taitai o la outou polokalame o le tuitui pea, ia, ona o lo o tuagia i faiva foi ma galuega e pei ona auauna ai le tamaitai fomai, ia, i ona tiute fai i lenei aso. Ia, ae tatou tatalo pea mo ia ina ia maua se malosi, maua se avanoa, ia e toe faaauau ai la outou mafutaga ma le taitai o le tuitui pea i le vaiaso a gafua nei, ia pe a alofagia e le Atua le soifua e aulia ma oo i ai i na aso. Ia, ae o nisi foi o le atunuu faatoa faatasi mai, ia, faafeiloai ma faatalofa atu, malo. Faafetai tele lava i a outou saunoaga faafeiloai mai, o le faatalofa, o le faamalo, ia ae tainane foi o la outou faamanuia e pei ona outou saunoa i ai. Manatu foi lena o lenei auaunaga, ia agalelei le Atua, ia i le feagai ai ma tiute fai foi i le amataga o lenei aso, ia i latou i Ausetalia, ia, ia manuia lava le tau amataina foi o tiute ma faiva o lenei aso Faraile i lo outou atunuu. Ia, o le taumate atu i ai atonu pe ua tau maea ia mala faalenatura foi e pei ona afatia ai le folauga i le aai o New South Wales, ia e pei ona maua i se aso o le vaiaso ua mavae atu. nisi foi o paaga o lo o mafuta mai i Niu Sila, ia masalo ua agai atu la outou folauga i le ogatotonu o le aso. Ia ae peitai o lenei atunuu o lo o matou galulue ma nonofo ai, ia o lea ua toe 27 minute, ia ona ta lea o le itula e 5. A o tausaili lava ni news foi o lenei atunuu e talatalanoa atu ai i lenei aso. E matautia le news na ou maua i Ausetalia. E pei e foliga mai ua amata ona talatalanoa foi i ai le social media a lenei atunuu. O au ou te le o toe mulimuli agai i news a le CNN, o le Fox, ma nisi lava fale TV o lenei atunuu. Ona e i ai lava le talitonuga o ni mea e auaunaga foi ia e aumai lava latou o latou manatu e latou te lagolagoina ni mea e foliga mai e le maua ai se nofo lelei o lenei atunuu. Ioe. Ae o le e i ai lava la ia nai tagata foi ua latou faatuina lava latou fale televise, e pei o i ina ou te mulimuli agai i ai. E matautia, amata atu ai ia sau talatalanoa i lenei aso i lena tulaga ua tautalagia foi e le media a le lalolagi e pei ona ou maua i le taeao analeila. Ia na ta loa lau break, ia ou alu ane loa ou saofai i le isi itu o le fale faigaluega ae takope nai au, a ua ou te'i lava la i le puga ifo o le mea lea. O se e pei o le aai lena o Victoria, lena la sa avaavau ai lava le isi faipule lena o le i se aoga e faapea, o a vaai atu i tausaga o tamaiti ia i le aoga lea na ou mauaga i le news analeila mai i mea o lo o tutupu i Ausetalia, pei e foliga mai o le middle school lena ia i matou i inei. Ioe, 10 tausaga. Ae pei e foliga mai o le assignment lea na faatonuina e le faiaoga e faapitoa lava i teine o lana vasega. Ia, tulou lava le faafofogaaga Samoa, e maaleale tele lea vaega. Ia ma e pei lava ona talanoaina foi e ia alii faasalalau, ia ma faalogologo foi i le manatu o le alii faipule mai Ausetalia, ua laki lava le le palauvale o le tamaloa vaeane la outou faafofogaaga. A o le assignment na tuu e le faiaoga i teiniti o lana vasega, e o e talatalanoa i o latou matua, pe faamamafa le faatonuga i o latou tama. Tulou lava, o le upu to lava o lou gutu foi ma le afi, ae pei ua faatonuina e le faiaoga lea ia teiniti o lana vasega e o e fesilisili i o latou matua aemaise lava o tama, ina ia faatino le faiga o le assignment ma faamatala lelei atu ia i latou pe faapei o latou faalogona i le taimi o feusuaiga faatagata matutua. E maaleale le mataupu. A e peiseai o le mea o le tulaga ua mafua ai ona ou faamatalaina, ona e foliga mai ua ese le tulaga ua i ai mafaufauga foi o nisi o tagata o le lalolagi i nei aso. Tai pei la o le faiaoga lea na ia faatonu teine o lana vasega e o e talatalanoa faapea i o latou matua, aemaise lava i o latou tama. Ia, ou te le mailoa po ua public le faasalalauina o le news lea i totonu o Ausetalia lava ia. E se i aumai i ai se fesoasoani a o tatou tagata mai Ausetalia, aemaise lava i le aai lena o Victoria. Ia, pe o faasalalau ai lea vaega. Ae pei o le news lena o lea ua maua atu i inei i lenei atunuu. Aemaise lava ia public media nga e follow up agai i lau tama Donald Trump. E tele lava o mea moni e ta te fiafia i vaega ia. O lena la ua o latou mauaina ai mea e tutupu mai lea foi itu o le lalolagi. Ia, e matautia. E matautia lava. Ona ua vave foi lau break, ua uma le taimi o lau tamai malologa puupuu i le taeao. Ae ua ou naunau lava e fia faalautele le suesue agai i ai. Ia, ae o le faalavelave la, ia ua ou fiu e toe tau omiomi atu ia le website a le a lau tama lea na ou maua ai lana news lea. Ia, a leaga o lea ua tape lau telefoni o lea ua amata le latou polokalame. Ae o tulaga na, e pei e maaleale le tulaga e ogaoga, e matautia, leaga e a ave a tatou fanau i aoga, talivui o lea ou te leotele, ae se i vaai lau device pe o faaletonu. O lea foi e ki i luga ia le leo o le mic lea ou te faaaogaina i o i le board o le system a lenei. Ae se i tagai ane lau device po o lau telefoni o lo o e faaaogaina po o lau laptop, ia po o i ai se faaletonu. Ia, po o ou fofoga foi ne i te i ua e lafo mai le uluulu o le laau i inei ae pei o tau faaletonu lau faafofoga i lenei aso. A o tulaga na, a faapea o i ai se isi o Ausetalia o silafia lea vaega, ia se i fesoasoani mai pe i le tatou news lena mai ia te outou i ina i Victoria. Ia, ia foi tulaga ua poloaiina ai e faiaoga o lena aoga, ia tulaga o lana vasega ina ia faatalanoaina ia vaega sili ona le fetaui i le tatou vaai. Aua e pei o faiaoga i totonu o aoga, e tatau lava ona i ai le manatu foi lea o matua lona lua na o le fanau i le feagai ai ma itula e amataina ai le aoga seia oo lava ina tuua. Ia, e pei e ave uma i ai le faatuatuaga o i latou o le a vaaia lelei ma aoaoina lelei le fanau. Ae afai la o tulaga ia, i nisi o faiaoga e le o faiaoga uma foi, ia ua tatau lava ona toe faamamafa le suesueina ma le aoaoina lelei o i latou ia ua la taua o faiaoga. Ia, atonu o le a faalautele foi nisi a tatou tala o le vaifanua o lenei atunuu, ia i po o le 15 minute o muamua, ia a o lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia e ta atu le pese lea, ia, mo lenei taimi ma aua la outou faafofogaaga. Say follow. susuga ia John Failua, Tuna Failua. Ia, ma le faafiafiaga lena sa molimoli atu, ia, aua foi la outou fita faafogafoga i lenei aso i le feagai o le siufofoga o le taeao fou ma le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, o tala o vaifanua o lenei atunuu i mea o lo o tutupu ai. O le po o le Aso Lua na se i mavae atu nei, ia, e le i atoa lelei le 4 itula o le matou tua, ona ua amata ona pogisa, a o le taimi tonu lava lea e faatalitali ai tagata o lenei atunuu, tagata uma, ia aemaise lava o le faamanatuina o lona saolotoga, ina ua mafai ona tuufaatasia sitete uma o lenei atunuu, ia ma ua masuiga malie feteenaiga sa i ai ma tutupu mai ai ia le tele o civil war a lenei atunuu, a ua mafai ona tuufaatasia, ia ona tutoatasi loa lea. O le po la lea e faamanatuina le saolotoga foi o lenei atunuu, ia i firecrackers ma mea faapapa. E pei lava ona ou tau mafai e otooto atu ni nai vaega o le tala faasolopito na mafua ai ona lilifa lenei atunuu e faamanatuina lea aso tupito ma le taua i lenei atunuu i lona saolotoga. Ia e pei e tele lava i mea faapapa. Ioe. Ia, e masalo e feololo ia le pitonuu foi o le Afioga i le Faatonu i lana foi atu. Ia, a o si ou la nofoaga, e faafetai lava ua tau vavevave laitiiti. Aua o le mea moni lava, ou te le mailoa pe i ai se leoleo e faamaoni i lea po i lana tiute ma lana auaunaga. O le tele foi o taavale a leoleo ma sau ane, alamu atu i o, alamu ane i i, faalava ane i sisifo, oso ane i sasae, i le tele o taimi, aemaise lava i le po, i le pitonuu lea ou te nofo ai. A o le po lea, ioe, e seasea ota vaai i se taavale a se leoleo. Ia ua tatau foi, leaga e matautia. Na ou faamatalaina i le susuga i le Faatonu i lena po, o le matou pitonuu, e matua poloka lelei isi street, isi magaala. Laina ai tigi pusa o mea faapapa. Ia, ma tumutumu ai luga o le auala. Faafetai foi ua uma atu lea vaega e leai se fale o mu. A o isi ia faalavelave e tutupu i le po lea. O le tele o fale e mu ai. Alamu ane lea mea faapapa, lele atu i o lea, ia e fai lava i luga o fale. Na ona faapapa i luga o le auala, ia a ua outou silafia foi le lele a le, e pule lava le mea lakou ia i le mea e lele i ai. Ia ua vave la le, ua fetaui lava le mafuafuaga na i ai, ia, ma le tulaga na i ai i lena po. Ae e tele lava nai faalavelave e pei ona lipotia i le taeao na sosoo ai. Pei lava ona amataina le faamanatuina o le aso 4 o Iulai i le otiga tagata i le park lena ua taua o le Highland Park, ia, i Kansas City, ona o le osofaiga lena sa fai ai. E alu atu le savaliga o le parade e faamamalu ai le aso, ae tafaga mai e le tagata i luga o le fale. Ua maua la se alii lena e 22 tausaga. O foliga vaaia o le tagata, e leai se talitonuga foi lea i le loto o se tagata e mafai ona fai se mea faapea. Ia, o le tele lava ia o tagata o lenei atunuu e vaai maualalo i ai la tatou vaai ma o tatou mafaufauga, Ae aua ne i faatamala i ituaiga tagata faapea. Ia, o tulaga la na o i ai. A o tala o lenei aso, soo le lalolagi i le faalavelave na tupu i Georgia, i le city na o Minneapolis. Lea sa tagata valeina ai e alii leoleo e toafa ia si tama uli foi lea o George Floyd. Lea na amata ai ona toe lalaga i luga le Black Lives Matter. Ia ma faasolo ai solo tetee matautia i lenei atunuu. E faapena foi i nisi atunuu o le lalolagi o lo o i ai nai tagata uli. Ia mai lava la i lena vaitau le 2020, o lea faatoa lau i le aso le iuga o le former police lena, o le tagata sa leoleo muamua. Ae i ai lava taimi e galue faavaitaimi ai, part time ai i le ofisa o leoleo. Ia, o lena la ua maua le iuga o le alii o Derek Chauvin. Ia, o lo o e ui lava la ina maua le iuga i le Faamasinoga Faafeterale i le Supreme Court, ae o lo o i ai lava i latou o lo o le fiafia i le iuga. Ia, o le a se i talia pea aua o lea e le i atoa se 12 itula talu na maua le iuga. O le iuga la o le alii leoleo o Derek Chauvin, e 21 tausaga e nofo sala ai i le falepuipui. E toatele lava i latou o lo o i ai lo latou manatu, ia, e sa tatau lava ona faafalepuipui mo le olaga atoa, solo atoa lenei alii. Ia, ae peitai ane, ia o lea ua maua le iuga, pei ona outou faafofoga mai o talatalanoa atu i ai, e 21 tausaga e faafalepuipui ai. E leai se faatoesega aloaia a le alii o Derek, ia i le taimi o lona tulai ai o le a lau lona faamasinoga. Na ave i ai le avanoa e le alii faamasino, fai ai sana tala, ia, ae na o lana faamanuiaga na tautala i ai, e agai i le fanau a se alii o George Floyd ma ona moomooga alofa ina ia tutupu ae o ni tamaiti amiotonu. E fatu ane lava lou finagalo i ia tulaga. Leaga e pei o lea sa faatalitali atu ia uso foi o se alii o George Floyd ma ona aiga, o le a aumai aloaia sana faamaualaloga ma faatoese. Ia, a o le tala lena a le news i lenei aso. E leai se faamasinoga, ae se faatoesega, ae na o lana faamanuiaga na ave i le fanau a le isi alii o Siosi. Ina ia tutupu ae ma avea ma tagata matutua e amiotonu, ia ma faia ia amio lelei. Ia, ona pau lava o tulaga ua i ai foi lenei vaitau ma mafaufau o tagata. O isi leoleo e toatolu o lo sa auai faatasi ma le alii o Derek Chauvin i le taimi o le faalavelave na maliu ai George, o lo o faasolo pea a latou e ui ina ua faapea mai e toatasi o i latou uma ua suia o latou moliaga i le fasi o tagata faamoemoeina, ia a ua lavea i le level foi lea o le fasi o tagata paivalea. Ia pei o tulaga na e atagia mai ai foi, ia e leai lava se isi, afai lava o le latou tama autu lea na maliu ai ia George Floyd e 21 tausaga, e i ai foi la le manatu o lalo ifo o le 21 tausaga, ni tausaga foi o le a faafalepuipui ai i latou ia e toatolu. O le faamatalaga o le aiaiga o le faamasinoga, ia sa mamafa le tautalaga a le alii faamasino, ia ma ia taua ai ma tautalagia sao, tuusao le faamatalaga agai ia George, I mean Derek, o lana mea lea sa fai, o le tu o lona tulivae i le ua o George Floyd, o se mea sa le tatau ona ia faia. Ma e na ia taua ai faapea, le auganeane a George Floyd, e faamolemole ua le lava lana manava. Ia, tele lava la ina ave upu a le Faamasino agai ia Derek i le le fetaui o lana aga sa faatu, sa faaali. Ia, peitai ane, ia, e le o mafai ona toe laveaiina mai ai le soifua o le ua leva ona maliu. Ia, pei o tulaga na o le faalavelave lea na tupu i Minneapolis i Georgia, o lena e 21 tausaga e faafalepuipui ai ia le alii o Derek Chauvin, ia e pei ona faafalepuipui ai i le 2.5 tausaga. O lea la faatoa lau lona iuga. Ioe. O le isi tala, o le weekend se i mavae atu nei, ia, se faalavelave matuia e le maomao atu i luga o le Pacific Avenue, ia ma le Fifth Street i Long Beach, e le mamao lava ma le matou falesa. Ia na tupu ai se faalavelave o se tamaitai ua leai sona aiga, o le tamaitai homeless, e le mailoa po o le a le matua, ia, a o le a foi le lanu, pe paepae, pe enaena, pe uliuli. O le faalavelave matuia vaeane le faafofogaaga, a o masau mai le train, ia ae momoe atu loa le tamaitai homeless ma oso i lalo o le train. Ia, e faanoanoa le tala, ona e le o mafai ona maua le atoaga o lona tino. Ioe. Ia, ma e o lo o faatalia o le a i se taimi, ia ona manino lea o se tala e aumai, ia po o le a le ituaiga tagata e i ai le tamaitai. A o le se tamaitai ua leva ona homeless. O le vaai atu la i ai ma talatalanoaga foi ma manatu sa fetufaai ai, o lenei tagata e le mailoa pe o le a le umi na nofo ai na o ia i luga o le auala, ia ma faaaogaina foi le tele o paka e avea ma ona aiga, polotito o faleoloa ma fale. Ia, atonu ua na pau lea o le filifiliga ua oo i ai lona mafaufau, ua ia le lavatia ona toe ola i lenei olaga. O le tulaga la lea ua oo i ai lana faamasinoga, ua sili loa le alu ese ma le olaga, ua le lava pologa. Ia, o le tele lena o tagata o lenei atunuu e mafua ona leai ni aiga, nofonofo solo faapea, ona e le tasi se avega mamafa o lo o mafatia ai le loto. Ia, o tulaga ia e pei e maniti ai foi le tino. O le vaiaso foi e le i mavae tele atu, e le i mamao tele atu, ia o gatai laitiiti atu lava o le nofoaga lea i luga o Pine Avenue, ia ma le Ocean, o luga o Pine ma Ocean, lea na ou faamatalaina ai nisi foi o tupulaga sa tafafao, ua onana taape mai kalapu i le vaveao, ia, e o atu fua loke le kikala a le homeless. Ia, ona faaaoga sese ai loa lea e le homeless o lana kitara, ia ma ua te i lava ua maliliu ai talu ai le onana faavalevalea. O ituaiga faalavelave faapena, e tele ma anoanoai i lenei atunuu. E le mailoga, e le mailoa se auala e maua ai le oti. Ae a tau mai mafuaaga e mafua ai ona feoti, e matua le talitonuina lava e lota loto o se mea lea e tatau ai ona tupu se faalavelave e feoti ai nisi. Ioe. Ia, ona pau lava o le uaifi o le olaga fai mai ai toeaiina. O le isi a tatou tala, o lea ua pei foliga mai ua toe lagalaga manatu o lenei atunuu, aemaise lava i latou sa le lagolagoina le Peresetene ua tulai mai nei. ia ua toe lalaga mai i luga manatu ona o lea ua faasalalau o le a ua uma ona saini le Peresetene i le 5 miliona paelo suauu a lenei atunuu o Amerika, lea o le a tuu i luga o vaa ae ave i le atu Asia. E le o mailoa po o fea le atunuu o Asia o le a ave i ai le 5 miliona paelo suauu. Ioe. A o lea e alu i luga le tau o le penisini po o le kesi i lenei atunuu. Lea foi la ua faaila mai, e na o le $1 e pau ai le tau o le kesi mai le tau o lo o i ai nei, ia, i le kalone. Ai o sina faafoliga foi lea ina ia tau fiafia atu ai tagata i lana faatofalaiga faavalevalea lea ua fai, 5 miliona paelo suauu e le laitiiti. A o le suauu ua loa, ia ma na alu le taimi o si alii o President Trump e tau sefe le suauu ma le kesi a lenei atunuu. Le 4 tausaga na tulai mai ai Trump, ia na oo lava ina toe numera 1 Amerika i atunuu uma o le lalolagi e ui ona o lo o i ai atunuu e sili ona tamaoaiga i le suauu, a o le 4 tausaga na tulai mai ai Trump, na numera 1 ai Amerika, ia ua oo i le 77 tiliona paelo suauu na mafai ona sefe e Amerika i lena taimi. Ia, o lea ua taalo i ai Biden. Fai o tau o mea tau o lo o lau i Ukraine. Lea foi la ua alalaga le fiafia ai tagata. Aua a faatupe mea tau ua lau i Ukraine, ua 6.8 piliona le aofai o tau o mea tau o lo o i ai. Ia, o le tele lava o tala o lenei atunuu, aemaise lenei aai, ia, e faaeteete lava e oo i ai se faamatalaga leaga o tala ai me fano ai le soifua, faalavelave tutupu e maliliu ai. Ia, faatasi ai la ma, afai sa e manatua i le taimi o e talavou, le taimi na oo atu ai i Samoa, ia le ata tifaga lena sa faaigoaina o le Godfather, ia, o lea ua maliu i le aso, ia le alii lena sa ia faatinoina ma actinga ia le tofi lena ma le tulaga lena o le sa faa-Godfather ua maliu i le aso ina ua atoa le 82 o ona tausaga. Ia, e faaiu atu ai tala o Vaifanua i lenei aso, ia i mea o tutupu i Vaifanua eseese o lenei atunuu. Ia, o le isi tala manu e galo, ua ioeina e le senetoa o le isi senetoa o le state o Texas, ia tagata uma o lo o tuu i le pa e Biden ma lana sui peresetene, ua i ai le faatonuga a senetoa lea ina ia ioeina uma lava e senetoa i totonu o Texas e toe faafoi uma tagata o lo o i totonu o pa ia, ia na sopoia le tuaoi o Mexico ma lenei atunuu ina ia toe faafoi uma i mea na omai ai. Aua ne i toe i ai se aai faapea i totonu o laufanua o Texas. Ia, ua tatilotilo atu, ua na o le faapenei o lima matua, o le tele o lima matua o tagata, ia e fiafia uma i lea foi vaega ua ae i ai le tofa a ia foi taitai o le atunuu, aemaise lava foi i le itumalo po o le state lea o Texas. O lea ua 6 minute tea ai nei le itula e 5, ia, ta atu foi se pese lea, ia, se i faalogologo mai ai ia President Biden, ia pe fia sausaunoa ma fia sivasiva mai ai. Usi mai le faafofoga. te o au taulaga ua ole i o agaga. E le gata i le tina, Suisui tauau le tama. O le alea e vanu, A o inu i le afu. A o sousou mai le tai, E le i talia i ni vai. Sa ili le alofa o taoto i le aliti tai. O le sea tuitui, Fugafuga limu ma le gau, Figota ia na momoli mai a le feau. Susulu ma ua malama mai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu ma loimata. O taulaga ua ola i o agaga. 11 minute tea ai nei le itula e 5. Ioe. Afai sa e faafogafoga lelei upu o lenei pese e pei ona molimoli atu aua la outou faafofogaaga. E foliga mai o se o ni alofaaga e na fafatu ai manatu o lagona tuufaatasi i le pese e toe mafaufau ai i le soifua tautua o se tinā le faalogologotiga i totonu o le aiga. Ioe. O uiga ia o le soifuaga nei. Tatou lava na soifua mai i le leai o se mea. Ae ave lava la tatou faafetai i o tatou matua. Tatou te vivii ai i le Atua ona o le latou galuega sa fai mo i tatou. Lenei lava ua tatou penei ona o le latou feau sa fai. E le i fanauina i tatou ona tuulafoai lea i ai, tai pei foi o le finagalo alofa o le Atua. Na te le i faia le tagata e ui ina ua soli le Tulafono. Ia, o le Atua lava ia o le Atua alofa e tuuavanoa pea. E faapena foi o tatou matua. Ioe, e ui lava la o lenei pese atonu sa tusia e se tasi e au alofa ai i nai ona tuaa. ia e avea foi ma aoaoga tatou te mafaufau atili ai pea foi tatou i le galuega na tauasa mai o tatou matua i le tausiga o i tatou. Pehea la le tatou faafetai i le Atua ona o tatou tamā ma o tatou tinā. O uiga lava ia o le fanau e faalogogata, e faiaso, ioe. Ae e leai loa tamā, leai tinā, ia lea la, e na o le toe mafaufau lava i ai. Tusi loa ma le pese. Ia lea la e pei e matau atu i upu o lenei pese, atonu o se tamā po o se tinā sa gafa ma le malulu o le sami. O figota uma e pei ona aumai i le pese, sa momoli ai le feau i manatu ma lagona o le fanau, lea ua toe saafi i ai. Ia, o aso lava faapenei ma tulaga faapea, a tatou faalogo i mea faapea, ia, tatau lava ona o tatou vivii i le Atua, faafetai ia te Ia, ia ma o tatou toe mafaufau i o tatou tamā ma o tatou tinā. 15 minute te ai nei le itula e 5. O lo o matagofie pea le susulu o le la i lenei aai. Ua tau toamalie foi le savili e pei e molimauina i le matou fua savili lea i fafo atu. Ioe, na amata ana o matou omai faaaoga lenei potu ina ua amataina le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O laitiiti lava si laau lea e faaigoaina e le matou faatonu o le fua savili. O lea ua tele ane lava i luga le laau. Ua ova i luga ma le tulutulu o, ma le faapaologa o le fale. A o i e tau mai ai e matou, le leai o se savili ma le i ai o le savili. Ia lea la e pei ona ou momoli atu foliga vaaia o lenei taimi o le aso i lo matou itulagi nei. Matagofie le susulu o le la. Ia ae pei ua faale migoi mai foi la matou fua savili i fafo. Ia o lona uiga ua toamalie foi le savili i lenei taimi. Ia o lo o pisi pea ia le auala i le vaai atu i fafo. Ia masalo lava o lo o agai tagata ua latalata foi i le faaiuga o le vaiaso. Faatauga, e tainane foi o e ua faatoa manava mai galuega. Ia, ae afai la o e i luga o le ala, a o e faafogafoga mai, ia, ia uli masao le folauga. Afai o outou o faatasi ma le fanau, ia faaeteete ma ia fuafua lelei o lo o i ai le soifua o faamoemoe atu i lau faatautaiga o lo outou sa. Ia malupuipuia e le Atua folauga ma femalagaaiga i lenei taimi o le aso, ia ma ia taunuu manuia i tulaga uma e pei ona faamoemoeina aunoa ma ni faalavelave ma ni puapuaga. O lena ua Aso Faraile lo tatou atunuu o Niu Sila ma Ausetalia, ia o le aso, o le aso tofi lea i lo matou itulagi, ia e pei ona tatou i ai i lenei vaitau o le masina lona fitu o le tausaga 2022. Ioe. Ia, o lea ua taunuu mai a tatou tala mai Samoa, tatou le pese lenei, a maea, ia, ona outou faafofoga mai lea, ia, po o a foi ni tala mai lo tatou atunuu, ia, se i o tatou mafaufau ai pea iā Samoa ma mea o lo o tutupu ai. See mai le faafofoga. Sweet. faasoasoaina o si au nei tusi valaauina. Ua tumu loa ato i nei mausiva rock and roll, ae ua gole a oe o le papio. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui mea mai au mai le osana. Samoa e moni o siva o le malamalama, solo i nuu i tua ma alaalafaga. Au o mai le tua sa fai sau faamatalaga pea, ua e fia siva foi lava oe le cha-cha. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Samoa e matua e fiafia tele le uasi, aua o le fatusa moni le o se oli. Mai ia e siva mai pe ua sivasiva mai se itu, ae toe mai loa e fafagisu. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Oi lau whanau e o mai tatou malolo, a tulu tama e alu e papio. A sau ai fia ai ia o toutou ai i maa, se i whalata mai se i o tu Italiana. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Oi lau whanau e o mai loa i nā whatali, se i o olo tisi whataitari. Ai te nei lo masi mai te mawhakasi, ue fefe o pe o te lele i langi. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Oi la tupele ea tau se faasoasoaina, o si au nei tusi valaauina. Ua tumu loa ato i nei mausiva rock and roll, ae ua gole a oe o le papio. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Oi la tupele ea sau mata mai ea, po a ea na te ugu fai whavalea. Sona vali lava o mata e le vali mele wha ai tete, vali le nana mai vali ai o lafa. Toe alu foi le uasi, seiloga ua e oti, le manalo sa sui le agai au mai le osana. Faatalofa atu siufogo o le taeao fou ma na tamua mai Apia lenei foi itula. E tatou tala toe tuliloa i le tina ia faaoo mai le Atua Anoamaa e ana le alo e 8 tausaga lea na ave e le Malo e saili togafiti i Niu Sila. Taua le tina ia faaoo e uma lava le po o le Aso Lulu ma le Aso Tofi atoa ananafi o faatali ma le toa i se tali ane i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga a Valasi Togamana Tafito. Sa la feiloai a o lumanai le fono a le Kapeneta o le Aso Lulu o le vaiaso nei, na folafola ane ai e le Afioga i le Minisita o le a ia avatu i ai le lipoti lea a le atalii. Peitai, na tatou toe tuliloa se taunuuga ae o le tali ane le tina ia Faaoo. Peitai toe tuliloaina e tatou talafou se taunuuga o lena folafolaga ae o saunoa Faaoo o lo o faatali foi ia i se tali. Ae mo le taimi nei, e i ai le tinā Samoa i Niu Sila, le Afioga a Tupai Samantha. Ua i ai gasegase kanesa o tagata Samoa i Niu Sila ua manuia ai. O le Aso Lulu o le vaiaso nei na ia faaoo atu ai i le siigamai a le tamā ma lona atalii i Niu Sila ni pusa vai o le asea e faainu ai lona atalii, a o faia foi talosaga a mafutaga tatalo mo se manuia toe faafoi o le alo o le ituaiga o kanesa o lo o aafia ai fatugao o le O le ituaiga o kanesa o lo o aafia ai fatugao o le atalii, e le agavaa i ma'i e totogi e le Malo o Samoa togafitiga, ma sa fautuaina i le lipoti o le fomai Niu Sila le toe faafoi mai o le atalii lea i Samoa e mafuta i lona aiga. I se feau tusitusia ma le Afioga a Tupai Samantha e o faatasi le vai o le asea ua ia ave i le atalii ma le faatuatua i talosaga i le mana o le agaga mo lana faamalologa, ae mo le fesoasoani atu i Samoa nei lava ia o lo o talia ai se taliana i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ua amata ai nei ona toe tapena lelei le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i lalo o le taitaiga a le Komesina fou o le Matagaluega, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, e toe amata le solo a leoleo agai atu i le fale o le Malo i le eleele fou e sisi le fua i le taeao. O se tasi lena o sauniga ua tusa ma le 6 tausaga talu ona taofia mai le pulega talu ai. Peitai o saunoa le Susuga Auapaau, mo le taimi nei, ua i ai le faaili a leoleo e faatino le lagiina lea o le vii o le saolotoga e sisi ai le fua i luma maota o le Malo. Ae o tulaga masani ai, lea e pei ona oo atu ai i le 30 leoleo e savali atu i le ofisa o leoleo i le taeao mo lena sauniga amata o le aso. Molimauina ai, o se tasi lena mataaga a turisi i tausaga ua mavae, ae o aiga mai tua e agai mai i le taulaga. O se sauniga sa molimauina foi le faaaloalogia tele e tu ai le Samoa e mimita i lona saolotoga ma faamalō mo nai minute i le taulaga pe a oo i le taimi e lagona ai le leo o le vii o le fua Samoa tulai. Ma o saunoa Auapaau, o le a toe faatino lena agaifanua ua silia i le 6 tausaga talu ona taofia. Mai lava le Matagaluega o Leoleo ua avanoa ai nei le isi tofiga o le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, ina ua faamanuiaina le sa avea ma Sui Komesina Auapaau le tofiga Komesina. O Sui Komesina e toalua ua galulue faatasi ai nei ma le Afioga i le Komesina fou o le Matagaluega e aofia ai le Afioga Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Susuga a Papalii Monalisa Keti. Ae ua faasee atu le Susuga a Papalii Efo Moalele i le tofiga Sui Komesina le tumau. Lea o le a gafa ai loa le Susuga a Papalii Efo ma le faasoasoa mai lea o faamatalaga i le au faasalalau, ae o le Susuga a Papalii Monalisa i le faafoeina o le au feiloaiga taivaiaso a le Vasega o Tusitala ma Leoleo. Saunoa ai le Komesina o le isi foi lena agaifanua a le Matagaluega o le a toe faaauau o le faia lea o feiloaiga ma tusitala mo le silafia o le atunuu ae o le maua ai o le galulue faatasi. O le isi itu o le a toe faaauau e pei ona sa masani mai ai ia le Matagaluega o le galulue faatasi ma pulega o nuu ma afioaga, soalaupulega o mataupu e talafeagai ai. O sauaga i totonu o aiga le isi lea laasaga ua ave i ai le faataua a le Matagaluega e pei ona molimauina i le vaiaso nei. Ia maua e leoleo le silafia faapitoa lea e tali atu ai i faafitauli tau sauaga o lo o galulue faatasi ai ma le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia. Ua poloaia ai nei e leoleo le alii ofisa sili o le Pulega o Faletaalo a Samoa, le Samoa Sports Facility Authority CEO, le Susuga Moefaauō Polelevao Salale Moananu, e saini i le Ofisa Autu o Leoleo i Apia i Aso Faraile. O se tasi lena vaega o aiaiga ua tatala ai i tua le alii ofisa sili e talia ai lona tulai i le faamasinoga i le aso 26 o le masina nei. Ua moli ai le alii ofisa sili i lona sootaga i se feeseeseaiga na tupu i luga o le auala i le vaiaso talu ai, ma maua ai e leoleo se laau malosi i totonu o le taavale a le Malo o lo o atofa e na te faaaogaina. O le fana lea o lo o umia faasolitulafono e pei ona faamaonia mai e le Komesina o Leoleo le Susuga Auapaau Logoitino Filipo. Na taua e Moefaauō ina ua fesiligia e le Leitio Polenisia e leai sana tala e faia i le mataupu, ae na ia faamaonia mai o le mataupu ua i lima nei o leoleo, ae o nai feeseeseaiga laiti lava na tupu i luga o le auala. Ua moli ai le alii ofisa sili i le faaoolima o le avane o le auupega o le faamatau e fasioti ma le umia faasolitulafono o le laau malosi ituaiga fana lualua. O le feeseeseaiga lea na tupu i le aso 2 o Iulai i le va o le ua molia ma le isi avetaavale i luga o le auala, ae o tuuaia le CEO po o le Ofisa Sili a le SSAF i le faaoolima i le isi avetaavale. Na ala ai ona oo le mataupu i leoleo. O le aso 26 e tulai ai Moananu e tali i ona moliaga. Ua le oo ona ave le pasese a le Lady Naomi i le po o le Aso Tofi o le vaiaso nei, lea na taupōina mai le lua vaiaso talu ai mo le aso 7 o Iulai. Peitai o le faalavelave ai o le malaga a le pasese ona e le o mafai ona faamalieina e pasese le aiaiga o le Talofa Pa Seuulufaleai i Amerika Samoa e pei o le faaulu o le talosaga i le 5 aso a o le i malaga i Tutuila. O le 2 vaiaso talu ai na maua ai le faatanaga o le avatu o pasese le Lady Naomi i Amerika Samoa. Ae o taua mai le ofisa, ina ua tatou fesiligia, ua tapena foi le vaa mo lana malaga i le po o le Aso Tofi nei, ae ua na o uta o le a ave, tuua Matautu le 10 i le po taunuu i le uafu i Tutuila po o Fagatogo i le taeao o le Aso Tofi. O lo o tumau lava le tailua vaiaso ma malaga le Lady Naomi i Tutuila. Na tulai le alii sui Komesina o le Ofisa o Faiga Palota Darryl Mapu i luma o le Faamasino, Afioga Justice Tuala Warren i le vaiaso nei, i le Aso Tofi ma ia ta'u, o mea uma ia na maua i lona fale i totonu o le potu o le falealuga e le o ia e ana. Na ia tuuaia le isi tagata igoa ia Pelepesite o le alii lea i le molimau a Mapu e ana aisa o lavalava, fana ma pulufana sa maua e leoleo i lona fale. Na ta'u foi e Mapu i le faamasinoga e na te le i popole ina ua maua aisa i le ofuvae auā na te le iloa po o ai e ona. Ma e na te le i taua foi i leoleo e le o ia e ana le ofuvae. Ae na te le i taua foi i leoleo o le tagata lea e igoa ia Pelepesite e ana le ofuvae. O le osofaiga lea a leoleo i le fale o Mapu i Nuu i le aso 28 o Tesema 2021. O lo o molia ai Mapu i lona sootaga i laau malosi ma fualaau faasaina na maua i lona fale ma le ofuvae lea. O le ofuvae lea ina ua molimau Pelepesite o ia e ana, faatasi ai ma pepa aisa nai le taga o le ofuvae. Na ta'u foi e Pelepesite o ia e ana ia fana nai totonu o le potu e ono laau malosi na i ai, ae le iloa e Mapu sa tago nanā isi fana i lalo o le moega. O le mataupu lava lea na talosaga ai le loia a Mapu e togi i fafo, talu e le o feauauta'i molimau a leoleo. Peitai na teena e Justice Tuala Warren le talosaga ma tula'i ai loa Mapu i le Aso Tofi nei, sosoo ane ai ma Pelepesite ma faaauau ai. I le molimau a Pelepesite na ia taua ai o ia e ana pepa aisa ma le tele o mea na i luga o le laulau e aofia ai ma paipa e ula ai le aisa. Na afea foi i le molimau a Pelepesite o le taavale sa fealuai ai e faatau ai ana aisa sa avatu e se alii leoleo e na te faaaogaina. Le siufogo o le taeao fou mai Apia lenei itulā ma ana tamua manuia taualumaga o totoe o lenei foi afiafi. O lea ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia o le siufofoga matagofie lena o le sui o lenei auaunaga o lo o i Samoa, le afioga ia Leilua Amesene Tanielu e pei ona outou faafofoga mai ai ia i le tou laulauina atu ia o tala foi o mea sa tutupu, o mea na tutupu ma e o faatasi ai ma tala o mea o le a tutupu i lo tatou atunuu. O le a i se taimi foi la ona oo atu foi lea i ai o se manatu e tau faalautele ai ia vaega o le fita o le afioga ia Leilua. Ia ae e laitiiti le agaga faafetai Leilua e tusa ai foi o le tautua faaauau aua le tautuaina o lo tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai ia mai i lo tatou faatonu ia ma le saofaiga o le Pulega a le Siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa USA e tusa ai foi o le matagofie o le tautua mai i lo tatou atunuu. Ua logologo puialiiina ai lo tatou atunuu i itu eseese o le lalolagi ia i tala o lo o Samoa lo tatou atunuu ma lo tatou tofi e pele i outou loto ma o matou faamoemoe. Aua po o le a lava le eseese o nofoaga ma atunuu o tatou faimalo i ai i lenei vaitau, ia tatou te saafi lava ma o tatou fia maua se tala ia mai lo tatou atunuu o Samoa. Lea la e laitiiti ai le agaga faafetai e tusa ai foi o le soifua tautua ae tainane foi o le faalauteleina o le auaunaga a le tatou fale ualesi aua Samoa faafogafoga i lenei aso. O lenei lava vaitau o le tausaga i le tau mafanafana, ia e tele ai lava ina faatino fuafuaga e le gata o aiga, o ekalesia, ia ae tainane foi o faalapotopotoga, ia aua lava foi le samiina o le tau mafanafana i lenei vaitau ma lenei foi tausaga. E faasilasila aloaia atu ai la, o le agaga fiafia o le faalapotopotoga ua taua o le Pasefika Company, ia, latou te ofoina atu ai ia le faafiafiaga lena ua taua o le Lalelei Runway, o lo o faatautaia ma lalamua ma tuufaatasia lea faamoemoe ia e le susuga ia Afa Alu ia ma le tamaitai ia Jolene Juliet Taase. Ia, o faafiafiaga lava o pesepesega ma musika faanei ona po, ia mai aufaipese eseese a alo ma fanau o lo tatou atunuu i lenei foi taulaga ma lenei aai o LA. Ia, o isi foi o lo o lagolago ma o latou tuufaatasia lenei faamoemoe o le susuga ia Maddie Tui, ia, faafiafiaga Vika, o le susuga ia Aisaia Mauga, ia, ma le susuga ia Vaai Siosi Leafa. Ia, ma nisi lava foi o tama fanau pepese a lo tatou atunuu o le a faafiafia ai i lea aso. Faatinoina ma faatautaia lea vaega ia i le aai o Carson i Event Center, ia, o le tuatusi 801 East Carson Street, ia, 90745. Ioe. Amataina i le afiafi o le VIP, ia, e tatalaina i le 6 i le afiafi, ia, ma nofoaga mo le lautelega o le atunuu, ia, o le a amata ona ulufale ma tatalaina mo i latou e fia maimoaina i le ta o le 7, ia, i le afiafi. Ia, ona faaauau ai lava lea o le faafiafiaga lea, ia, seia oo lava i le vaeluaga o le po, aso 15 o Iulai i le tausaga lenei 2022, ia, o le a faatinoina ai ia le faatasiga lea ma le tulaga lea e pei ona taua o le Lalelei Runway. Ia, a o tausaili foi la ni vaega e faafiafia ai le fanau, ia, aemaise foi o le aiga i lenei vaitau o le taumafanafana, ia, o le isi lea vaega e fuafua ane i ai le kalena a le aiga, ia, mo tulaga foi o tafaoga, ia, ma saili ai foi le faafiafiaina o le loto, ia, ma seia o ese mai ai ma le fale, ia, ua leva foi aso o faapoulululu ai, e le gata o tapu ma sa o le Koviti-19, ia, a o le vaitau o le tau malulu na se i mavae atu nei. Iulai 15, 2022, ia, i Carson Event Center, ia, i le tuatosi lena o le 801 East Carson Street, ia, 90745 le zip code. Ia, e saili ane i ai ia tulaga ia e pei ona faatinoina ai ia le Lalelei Runway e pei ona folafola atu. A uma la ia vaega ia ma nisi foi o events ma festivals o lo o tauolioli mai i le vaitau o le taumafanafana, o le faaiuga la o Aukuso, lea ua toe atofa e le taamilosaga a le lakapi taitoafitu o le lalolagi po o le IRB, o le a faatinoina ai le vae faaiu o le taamilosaga o le taitoafitu 2022-2023 i le malae lena i Carson o le Dignity Health Sports Park. O aso tuupoina o le faamoemoe lea, o le aso 27 o Aukuso ma le aso 28 o Aukuso. O lona uiga o le aso Toonai ma le aso Sa. Ioe. O lea la ua faatulaga mai e tau o tickets, o le general sitting, ia e $38 i le aso le tau o le ticket. Ia, o le upper reserved e $43 per ticket. Ia ma le lower reserve e $83 per ticket. Ia, o lona uiga, e le faapea e faatau lau ticket o le Aso Toonai, ona i ai lea o lo sou faamoemoe e toe e te toe ulufale ai i totonu i le Aso Sa, ia, mo finals o le taitoafitu. E leai. E ese lava le 38 po o le 43 po o le 83 tālā o le tau o le ticket i le Aso Toonai, ia ae toe faapena foi le tau o le ticket e te alu atu ma lau 43 tālā mo le Aso Sa. Ioe. Ia o lona uiga, ia, o nofoaga mo le lautelega o tagata, ia e 38 tālā. O luga i le tumutumu lava o nofoa pito i luga, le upper reserved, e 43 tālā. Ia, ma lalo e latalata i le mea e tamomoe ai tama i lalo o le malae, ia e 83 tālā le tau o le ticket. Ia, aua ne i galo, aso 27 o le Aso Toonai lea o Aukuso, ia ma le Aso Sa 28 Aukuso, aso ia ua fuafuaina o le faatinoina o le vae mulimuli o le taitoafitu a le IRB i lenei tausaga ua taualuga mai ai ia i LA Amerika nei. O lo o i ai foi la le fuafuaga i nisi foi o feiloaiga ma le faataliina foi o le tatou au. E le tuuaunoaina lava le malaga mai a le tatou au taaalo, ona o lo o i ai le manatu e le o omai le tatou au taaalo i se atunuu e le o i ai ni tupu ma tamalii o le tatou atunuu. Ia ae tainane foi o le aufaigaluega totofi a le Atua. Tapena ai la le faamoemoe e le siufofoga o le taeao fou, ia ae tainane foi le Samoa ua tasi, ia ma former players o le Manu Samoa, ia o le a latou faapolokalameina le faataliina o le taunuu mai o le au, ia ma le taimi e taumavae ai ma le tatou au taaalo. O lea la ua atofaina, ia, o lo o talia nei la, ia se faamatalaga mai le Samoa ua tasi, ia po o le a le aso e taunuu mai ai le au, ia ona faatino loa lea o le fuafuaga lea. Ia e le o manino lelei mai foi, ia le nofoaga, ia o lo o talia pea ia faaiuga ma tapenapenaga a le Samoa ua tasi mo nofoaga e faatino ai lea fuafuaga. Ae mo le po taumavae lava ia mo le Manu Samoa, ia i le pito laau o le leitio o le siufofoga o le taeao fou, ia o le faamoemoe o le taumavaega ma le aulakapi a le atunuu, ia o le a faatinoina lea i le Doubletree Hotel i Cousin, e maua le avanoa i le 6 i le afiafi, ia seia tau i le 12 i le taeao po o le vaveao. Ioe, ia ua maea foi ona totogiina nisi o vaega, ia aua lava foi ia tulaga faapea, ia ona e le fai fuaina ia tulaga foi o le faamoemoe, o ia foi fale e faatino ai faamoemoega faapea, ia e ua uma la ona totogi le isi afa o le faamoemoe lea, ia mo le taumavae ma le tatou aulakapi. O lo o i ai foi ia nai sailiga seleni, ia aua lava foi le faamoemoe, ia o tapenaga o le faamavaega, ia ma nisi o tulaga, ia ona i ai loa lea o le seleni o le a totoe mai ai, ia o le seleni la lena o le a vaevaeina mo tama taaalo uma, ia e tainane foi o le pulega o le au o le a taunuu mai. Faamoemoe lea o le bingo raffle a le siufofoga o le taeao fou o le Samoa ua tasi ma le former rugby players a le Manu Samoa o le a faatinoina le faamoemoe lea ma seiina i le aso 20 o Aukuso i le itula e 4 i le afiafi. Ia o le a faasalalauina foi i inei i le tatou potu faasalalau lenei, ia ma live atu ai i le seiina o lea faamoemoe. O le faamoemoe lena o le tau o le pepa e $375. 75 poloka o lo o i ai i totonu o le pepa e pei ona masani ona ou faaalina atu, ia, o le pepa lava lenei, 75 poloka lena e vasevase atu faapena e $5 le tau o le poloka. O le tau o le pepa atoa pe afai e lava lau faasoa, ia e te faaaluina ai le tinoitupe e $375. Ia, Aukuso 20 i le itula e 4 i le afiafi e live atu ai i inei le seiina o la tatou bingo raffle lea. O faailoga ua faamoemoeina, ia, mo le na te mauaina le tulaga muamua, ia, e $1,000. O le faailoga lona lua, e $800. Faailoga lona tolu, $600. E $600 foi le faailoga fa, $500 le faailoga lona lima, o le faailoga lona ono ua fuafua i ai le isi $500. E faapena foi le isi $500 mo le tulaga fitu. O le a $500 foi tala e tuuina atu mo le tagata e mauaina le tulaga valu. Toe faafofoga mai, faailoga muamua $1,000, lua $800, tolu $600, fa $600, lima $500, ono $500, fitu $500, valu $500. Ioe. Ia, a i ai la nisi vaega e te moomia ai ni fesili e tali, ona valaau ane lea i le susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Lio Sua i le telefoni 562 388 7795. Toe faafofoga, telefoni e te maua ai Faafetai Sua 562 388 7795. Ia, pe valaau ane ia se tasi foi o toa o le tatou Taitoafitu le Manu Samoa i taimi ua mavae, le susuga i le alii faifeau ia Filitoga Lameta i le telefoni 310 722 2390. Toe faafofoga mai, susuga i le faifeau ia Filitoga Lameta, faafesootai ane i le telefoni 310 722 2390. Faamoemoe mo le Manu Samoa 7 e taunuu mai ia Aukuso. Ia, faatasi ai ma nisi o auaunaga paia ma le mamalu o alo ma fanau o le atunuu o lo o autovaa ma papaaao i Amerika nei. O le company insure ua faaigoaina o le First Financial Security, faatautaia le susuga ia Ratami Fatilua, o le faamoemoe ina ia tautua pea le atunuu ma ia maua se aoga aua Samoa. O la latou main product o le index LU, ILU, o le ILU. Faamoemoega mo le living benefits, ia, ina ia aoga mo e o le a faisaofaga i ai, ia ma faatinoina ai ni nogatupe, ia pe mafai lava ona e loan ai. O le a lava se tupe o le a atofaina ma malilie i ai itu e lua, ia alu alu lava ua lava foi lau faasoa ua tele le tupe ua lau insure ua faaputu, ia e mafai ona e loan mai ai, ia mo ni faamoemoega foi o i ai ma le latou cash value, ia mo ni faalavelave e tutupu faafuasei. Mafai ona e mafai ona o latou insureina ia tagata o lo o i ai gasegase faapitoa po o gasegase le pipisi, toto maualuga, suka, ia ma nisi lava gasegase faapena. Mo nisi faamatalaga auiliili e manino lelei ai mo le auaunaga a le First Financial Security, ia faafesootai ane le susuga i le alii faifeau ia Ratami Fatilua i le telefoni numera 971 303 4732. Toe faafofoga mai, telefoni fesili mo Ratami Fatilua, 971 703 4732. Ia, pe a fia insure lou soifua. Ia, o nai faasilasilaga na e ao ona fofogaina ia, mo lo outou paia ma lo outou mamalu. O lo o tatalogo pea Masefau, le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e pei ona outou maua i le fofoga foi o le afioga ia Leilua Amesene Tanielu i nisi foi o lo tatou atunuu ua tauau lava ina le mafai ona togafitia gasegase e saili tofo ai i Niu Sila, ae peitai ane, ia, o lea ua aoga i ai ia aao foi ma le fesoasoani a le fetalaiga ia Tupai, ia, a Samantha, ia, i le vai lenei o le Asia. Ioe. It's only a supplement. E le kiuaina ai se mai po o se gasegase o ia te oe. A o le faamoemoe atoa o le vai lenei, ioe, e toe faaolaina atoa mai ai ia sele o le tino, i o tatou cells, ae malolosi ma toe tulaga lelei mai cells o tatou tino, o le fesoasoani malosi foi lena i totonu o tatou tino ma o tatou immune systems e tetee malosi atu ai i le faigata foi o mai le pipisi i lenei vaitau. Tulaga la lena e pei ona tatou faafofoga ma o matou faalogo atu ai i le siufofoga ma le saunoaga foi a Leilua Amesene Tanielu, ia, i se tasi foi o atalii mai lo tatou atunuu na saili fofo i Niu Sila, ia, o lena ua papai atu i ai le agalelei ma le faasoa tonu, ia, le fetalaiga ia Tupai, ia, ma le vai lea o le Asia. Ioe, ia, a o i ai lava nisi o lo o masalosalo pea i lenei vai, ioe, e pei ona o tatou maua ai i lenei vaitau, o le faaaoga ma le faatuatua i le mana o le Atua e na te fesoasoani mai i lo tatou vaivai. Ia faapea la o e fia maua la se Asia, valaau ane, valaau mai i le faletua ia Soli Ulali i le telefoni 562 370 0062. Le o lo o faatauina le Asia i lenei vaitau, Soli Ulale Sua, 562 370 0062. Ia, le tatou vai lena o le Asia, pe a e fia taumafa i ai, faafesootai mai ia le faletua ia Soli. O lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, vavae foi foe o le tatou feiloaiga ma le mafutaga i lenei taimi, ia i se pese lea mo outou. Thank you. By switching to O lea ua toe 4 ma sekone, 4 minute ma nai sekone ia ona tā lea o le itula e 6. Ioe, o le vaavaai atu i tulaga e pei ona aumai o tatou tala mai lo tatou atunuu, ia se i tatou reflect laitiiti i ai. E pei o lena e faaulutala mai e le tamaitai o Amesene Tanielu. Toe tuli tatau le tamaitiiti 8 tausaga na fuafua e saili togafiti i Niu Sila. Ia ae peitai ane e le o mautu lelei se tali i le taimi e ave ai, ae ua ioe le Minisita o Soifua Maloloina o le a saili le avanoa. Ia, o le faaupuga lena. E le o sau le faaupuga ua ioe le afioga i le alii Minisita o Soifua Maloloina o le a ave loa. Ae o le upu o lo o faamamafaina mai, saili le avanoa. Ia ma e masalo e pei ona matau atu i le lautelega o le tala momoli mai, masalo e faaulu le talosaga o feagai le Palemene ma le Fonotaga. Ia o le taimi lena, o la e pisi uma ia faipule ma Minisita aua le Fonousu a le atunuu. Ia, o lea faatoa mavae atu le Fono. A faapea la e uma loa le Fono i le aso na uma ai, fai loa fuafuaga na, e leai e i ai foi nai toatuga o sailiga o avanoa faapena. E matuai, e le pei o le tulai mai o le faigamalo lea e i ai nei, e le faanatinatiina foi lea e tai pei o le faigamalo ua mavae. E pule lava latou i le taimi e o ai. Ia na ona fia maua o le avanoa muamua, o loa. Ia, e pei foi la ona tatou vaaia siiga mai sailiga togafiti a nisi foi o Minisita na, e le na tapena avanoa mai le amataga o le tausaga. Ae ina ua malolo fonotaga i lena foi vaitau, ona amata loa lena. O isi lava e o faatasi, aisea? O lea ua maua avanoa. Ia, o le tulaga foi la lena, atonu e talofa e i manaoga o nai aiga, ia ma le tulaga lena, e faamafanafana foi ma faalototele i nai aiga o lo o talia se tali. O le mea sili ona taua, o lena ua ioe atu le tamaloa e faaulu i ai talosaga faapea. O i ina la, e aumaia la ia le isi vaega o le faatinoina o le process ina o mea faapea. Ae atonu lava e le o toe mamao se taeao, ia ona maua loa lea o le tali. Pau lava le tulaga i ai, ia toaga e tatalo, ia ma faatuatua i le Atua ina ia vave ona oo atu le avanoa. A o le mea sili ona taua ua ioeina ma le faaupuga o le a saili le avanoa. Ia, o lena. Leai lava nisi manatu e toe alualua i ai. Ina ne i faapea ane foi, oi, ua alalaga alalaga mai foi o le a a ma a ma a, o lea foi la ua o atu, o lea foi ua pei o le faigamalo tuai. Tatou taputapuai. Fou lava si vaega i le faatautaiga o le atunuu, le Malo o le atunuu. Ioe. E le o ni agelu, e le o ni atua foi. Ia ma o la e mulimulitai i Tulafono e faatino ai mea. E le pei o tama sese ia na uma atu, ia na o le fia oso lava i Niu Sila, na o le sii lava i luga o le telefoni, felogogai i le telefoni, ia agai i le malae vaalele ma fai malaga loa i se mea e fia fai malaga i ai. Ae tatou onoonosai, aua le fitivale fua le pute, ia pe afai e le i pao i ai se fiki. Ae tatou taputapuai ma tatalo, ia, ina ia vave ona maua se avanoa muamua ma le vave, ia, e ave ai le gasegase o si nei foi alualu toto ina ia togafitia ai i Niu Sila. Ia, o nisi o tala e pei ona outou faafofoga o molimoli mai e le afioga foi ia Leilua, ia, o tulaga foi o lo o faatinoina ai le galuega a le malu o le Malo, ia e pei ona amataina ai foi ia le galuega foi o le Komesina o Leoleo. O lea ua faatoa tulai mai le Komesina fou o Leoleo talu ona faamavae ia le alii foi lea sa Komesina, ia e fealuai ma le pulou Alapi pe a alu osofaiga ma i kogamaluaga a le atunuu i na ona po. E tai savalia le 10, 9 i le 10 masina talu ona le toe maua i ai se tala ua i se Komesina fou o le Ofisa o Leoleo o le tatou atunuu. Lea la ua seei mai nei ma ua filifilia i ai le fetalaiga ia Auuapaau, ia, e tusa ai o le sui tulaga e tauaveina le tofi Komesina o Leoleo. Ioe, ia o nisi foi o tala e pei ona, ia o lo o faasavalia foi i le Faamasinoga, ia tulaga o moliaga o le sa seei i le tofi o le Sui Komesina o Faiga Palota, ia ona o fualaau faasaina. E malie foi lava taualumaga o le Faamasinoga i lona tala i le faalogologo atu i le vaevaeina mai o tala o lea foi soligatulafono. Ia, ae o le a see o tatou talia pea, ia po o fea o le a iu i ai ia mumugafalo ia, ia a e foi ua latou soli le Tulafono e tusa ai o fualaau faasaina, ia ma le Ofisa o Leoleo e pei ona finauina le mataupu. O le mea sili ona taua, ia o lena ua toe pipii i le uafu ia le scanner e latou te mafai ona iloa uma ai ia po o a ituaiga oloa o lo o i totonu o le pusa oloa, totonu o le container. Ioe, ia, o lena la ua uma ona faapipii, ia ma e masalo ua galueaiina ma ua faatinoina ia tulaga foi o le auaunaga i luga o le uafu a le Ofisa o le Tiute, ia e tusa ai o le vaaia ma le malupuipuia o le taunuu atu o oloa le faatagaina, o oloa faasaina ona faaulufale atu i lo tatou atunuu. Ia, o tulaga na o mea o lo o olioli mai o le a tutupu i le talafatai ma le community Samoa i lenei vaega o le State o California i LA o lo o matou i ai. Ia, e pei lava o le tulaga masani, faiganuu lava i lenei atunuu, ia e faapena foi i nisi atunuu o lo o afifio ma papaaao ai o tatou tagata, e peiseai o faiganuu lava o totonu o le lio faa-Ekalesia. Ia o lo o faasolo pea galuega faa-Ekalesia ma tulaga o mafutaga faaaiga i le community Samoa i inei, ia ona o lenei vaitau o le taumafanafana. O lo o olioli mai foi nisi o festivals, ia ma faatasiga a lo tatou atunuu i tulaga o le taumafanafana. Ia faatasi ai la ma le faataliina o le tatou au taaalo e pei ona fofogaina atu i le taimi ua mavae, ia faatasi ai ma news mai lo tatou atunuu i Samoa, ma le anoano lava o mea malie o lo o tatou maua, ia, o lea o le a pei ona tatou maua i lenei taimi, ia ma ua momoli atu foi aua lo outou silafia o ia vaega uma e pei ona outou maua mai ai faamatalaga. 5 minute e tea ai nei le itula e 6, ia o se isi foi pese ma ia soifuaina o laka request faamolemole o loka she's turning 33 years old today, Jeanette Charles, ia i Aukilani se pese mo lona aso soifua, alofaaga, and as and David and Sau of Compton, California. Sole, o fea o Compton ngai ke i e alii NS Charles. Ua lelei, afai ua faafogafoga mai le tamaitai o Janet, ia, ia manuia tele lava le faamanatuina o lona, o lou 33 tausaga i le aso. Ia agalelei le Atua, ia, ia i ai pea ana faamanuiaga i le soifua, ia toe maua ai nisi tausaga se 33 i le lumanai. O alofaaga mai si ou tuagane, ia, o lo o afio ma papaaao, ia, i Compton i California nei. Ia, o le pese lenei mo lou aso soifua Janet. Uma. 11 minute e tea ai nei le itula e 6. Ia, o lea ua maua atu le tulaga tonu lava o le tatou fealoaiga NS Charles. Ia, o lena la e te afio ma e paepaeau i Aukilani. Ia, a o nai ou uso o lo o i le aai o matou i Compton i LA nei. Ia, ae faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu ua tatou mafuta i lenei taimi i le tautua a le siufofoga o le taeao fou, Tamaitai ia Fuarosa Muliau Masealii, ia o lau Pule P Tupuola, Amelia Faamoana, ia o NS Charles, ia o si ou tuafafine o Helen Alo Ulu Gaono e pei ona maua i le taimi ua mavae, o le faletua ia Soli Ulale Sua ma lana tapuaiga o lo o taputapuai mai. Ia ma nisi foi ua le maua outou suafa, ia Salote o lo o maimoa mai, ia e faapea foi ia Susuga ia Esekia and Lina Asi, ia malo lava Esekia, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Ia ma nisi lava foi o le atunuu ua le maua lo outou mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. O lea ua 13 minute e tea ai nei le itula e 6. O le tatou polokalame a le Saafi a le Faioa i lenei aso. Ia ona e i ai le manatu, ia ona e tuagia foi lenei auaunaga i le aso a taeao. Ia o le a se i faamautu foi i se taimi o muamua o le po a nanei, po o a tulaga o le a oo i ai le aso a taeao. Ia ae lelei ia lenei laolao ua maua ina ua avanoa foi le nofoa o faasalalauga mai le polokalame masani a le susuga i le tamaitai faifeau Pastor Doreen, ia lea la ua ou savalivali mai ai e faatumu le pu lea. E ma ou manatu ai la e soosoo atu ai la le tatou polokalame a le Saafi a le Faioa. Ona e ina ne i leai se avanoa i le aso a taeao, ia ona umiumi foi lea ona motusia. Ae ua faaulutalaina faapea le tatou autu tatou te mafaufau i ai i le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa i lenei aso Tofi. Ua ou aumaia ai le tali o le pese a le afioga ia Faanana Jerome Craig. Ioe. E pei ua ou manatu faapena, ona e anoanoa ia fatuga foi a le au fatupese a lo tatou atunuu. E ono mea e fetaui mafaufauga ia. Ia e tau tulei atu ai foi nai motugaafa ua mafaufauina. Ia e tau faafetaui i le agi a le savili i lenei vaitau. Ioe. O le pese la e faapea laina o le o sa afiafiga a le faipese. E faapea pe ana ia te ia le malosi na te pulea ai le lalolagi. E faapea pe ana mafai ona ou pule i le lalolagi. Ae aumai la manatu o le fatupese i le mafuaaga ua fia pule ai i le lalolagi, ona o le pele i lona loto o lona atunuu. Fai mai le laina e sosoo ai o le fuaiupu muamua, manu ua sili Samoa i lana masani. Ia o le a taatia ia la nisi laina mulimuli ane ai, o laina e fa o le fuaiupu muamua. pe ana mafai ona ou pule i le lalolagi. Manu ua sili Samoa i lana masani. Ioe. E le i faapea le lagona o le fatupese ua fia pule i le lalolagi ona o le fia maumea, ona o le fia faaopoopoina ia te ia o ni mamalu se fia ma ni mamalu se fia, ma ia pulea ai ni suafa matai se fia ma nisi tulaga maualuluga faapena. Ae leai. O lona naunau alofa i lona atunuu na soifua ma ola mai ai. Ia pule oe ma ni ou lagona e te valivaliina ai nai laina amata na o le pese a le afioga ia Faanana Jerome Green. Ae fai mai upu o le tali, ah, ma ou manatu e fai la ma ulutala o le tatou feiloaiga foi i lenei aso, ia mo tatou felafolafoai i ai. Fai mai upu o le tali, tumau ia i le tu faa-Samoa moni e mafai ai mea uma i le faamaoni. Ioe. Sau laia, sau ia. Oe i e pagatia, ne i e fulitua i lau aganuu manaia. Tumau ia i lau tu faa-Samoa moni e mafai ai mea uma i le faamaoni. Sau laia, sau. Oe i e pagatia, o lou fulitua i si au aganuu manaia. Manaia a. O tulaga na ua ou, ua ou manatu i ai, e tapena mai ai foi nisi themes, nisi ulutala e avatu ai ni nai motugaafa a o se vaivai foi o la outou auauna i le tatou polokalame o le Saafi o le Faiva. Talu ai nei lava na ou aumaia ai foi manatu ma mafaufauga o se tasi foi o toa o le musika a le atunuu, susuga i le faafeagaiga ia Iosefa Lale Peteru, i se tasi o ana pese ese le maualuluga o feau o lo o aumai ai, loloto manatu, sili ai le tauvaga sa fai i Samoa i nisi o taimi. Tama o le Iunivese. Ia faatasi ai la ma se pese foi a se tasi foi o toa o le musika i na ona pou, le susuga ia Kaisara ma le aufaipese a le Kukama. O pese foi na sili, lea tatou te maua ai i taimi lenei, o viiviiga ma le faamanatu mai a Kaisara i le ua i ai le meaalofa a le Atua o le poto. E a tatou vaai la i mea o lo o tutupu i lo tatou olaga i lenei taimi. E le na o Samoa i mea la e lagalaga mai ai. E mau tala ma nisi foi o fetogiaiga o le soi o le tuaoi e matuai kiga i ai loka loko. O isi vaega ua taata. E pei ua faapena se manatu i lenei taimi. Pei ua tau teetee ese atu ia tulaga na. Ua i ai le manatu foi lea e pei a faasolo ina leaga atu ai foi ma loka mafaufau i le ita i ai i nei mea. E sili ia le tatalo i ai. Taua ia o le lauga le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le taualumaga o le fonotaga lena, lea ua uma atu nei, lea ua tolo nei. Ioe. E se le matagofie o le lauga. Na faaiua i le momoliina o le tofa faatamalii. O le tofa faatamalii lena e le i mamate i ai tamalii o i le isi itu. Lea na tatou tautalagia i le taimi ua mavae i matematega faatamalii o le atunuu. Lea na toilalo ai le tamalii o le fale Tumua i le alii o Salafai. E lima tupua tutua lava le tama o le fale Tumua, o le alii o Tumua, le susuga i le Malietoa Faisautele. Ae tasi le tupua a le tama o Salafai, ae le mateia e le tama o Tumua. Pei la o matematega na o le tofa a tamalii. E tatau lava ona i ai foi i lenei vaitau. Aua e le o se atamai na tufi taufao i le auau o matagi ma le auau o le taetafe. E leai, o meaalofa uma a le Atua e tofusia ai lana fanau i le soifuaga nei. Ae le mafai ona tino, na tini taunuu i ai se tofa e lualuagia ma taulua i le tuga. Ioe. Le vaiaso la lenei, ma lenei aso. Ia o tulaga na, e pei ona ou manatu ai, se aumai lava nai upu na, tumau ia i lau tu faa-Samoa moni, e mafai ai mea uma i le faamaoni. Sau, sau laia, sau ia. Vaai a oe i e pagatia, ina ua e fulitua i lau aganuu manaia. E ese le taua o nei foi manatu. Ae faapea na o lou pese ai lava ma e pese ma e pese saga pese ai pea. E aunoa ma lou mafaufau loloto i ai. Tele lava la se mea o le a misi ia te oe. Ae lelei foi le tatou taufai maua tauloto uma upu o pese. E le o pese uma foi. Ni pese tatou, tatou taumafai le pue mai ai ni nai aoaoga mo i tatou. Tatou manatu la i mea o lo o i ai i lenei taimi. E ese le oa o manatu ma le meaalofa a le Atua na tuu i nai o tatou tagata faa-atupese. Malo le soifua manuia Ohana, talofa lava, loaloa foi aso. O le viiga o le Atua o lena e maualuga le aoina o le masina i lou soifua. Ae faafetai, faafetai le faatasi mai. Manuia le weekend ia te outou. Ia o lena. E lilifa la manatu ma lagona. E fai mai le tala, o matai ua vaelua i ai le suafa o le Atua. E moni. O le a sou manatu e tonu i lou loto lea faamatalaga? Na vaevae le suafa o le Atua agai i matai. Pe afai lava o lea, leaga e le tasi se matai o le tatou atunuu o Samoa. E tele ma anoanoai mea o matai. Ua malamalama uma foi tatou Samoa, tagata Samoa, e tau loa le matai, iloa gofie le ituaiga tagata lea. Ae o le faalagiga lena, e fai mai ua vaelua i ai le suafa o le Atua. Afai la ua vaevae faapena le suafa o le Atua i nei mau matai uma, a o lo o i ai la ma ni matai ua ese le tulaga ua i ai, atonu o isi la na tagata e tatau ona mafaufau loloto i upu o le pese lea ua avea nei ma ulutala o lo tatou afiafi, tatou te mafaufau loloto i ai. Leaga a faapea o le tagata ua faamataiina, ua ia te ia le iloa i mea uma o lona aiga. Ua mafai foi ona soifua mai i le soifua faamatai. Ou te manatuaina lava nisi foi o filiga a nisi aiga. A tautau atu nisi e tatau ona faamatai, ae fai mai nisi o la, e, a maumau le matai, o lona uiga la e fiu le tatou aiga e faisala faisala i lenei matai. E leai se mea lelei a lenei matai e i le inu pia, ai ava, e le nofo lelei mai i se aiga. Ae i ai lava le leo e lagona i le taimi lena. Fai mai le leo e aumai ai le manatu, e aoga foi le matai e sui ai le olaga. E ese le manaia. Ma e ua faamaonia le moni o le taofi lena i nisi foi ua faamataiina. Na tafaovale tafaovale lava le mafaufau i le taimi muamua o taulealea, e matai loa, amata loa ona vaai ua i ai suiga. Suisui malie lava, sui laitiiti, sui laitiiti atu, suisui laitiiti atu. Fai lava fai lava le suiga lea ua feoloolo lava nai mea ua sui, seia oo lava ina taunuu i se taunuuga e moni ai la le faaupuga lea. Se ave pea i ai le matai, atonu e aoga foi le matai e sui mai ai. Ia. Ae peitai la o nisi, sa aga faamatai lava ae le i suafa matai. E olo le fua, e amio solia, e amio tamalii. Fai mai, a, tama lea, a fili ni matai o se au aiga, e lavea lava ni tagata faapena e i ai le ituaiga soifua na i le top 5 o i latou e amata fili ai ni matai o se faiga nofo a se aiga. Aisea? E amio solia, e filemu, e amio tamalii, o le vaaiga a i latou le sao o le au aiga ma nisi o matai matutua ma le au matutua o le aiga, ua tatau lava ma onomea le tama lea. Ae le i avea i ai le suafa ua leva ona matai ona uiga. Ia ona matai loa lea. Ae o le a le mea ua tupu? Na ona pulou lava i le mamalu o le suafa matai, te i a ua le toe vaaia uiga ia sa masani ai. Ua ese suiga ua i ai. Ae tainane ia la, pe afai o se isi, sa lelei se tulaga o aoaoga i le poto faaonaponei. Ma iu lava ina seei i nisi o tulaga tofi maualuluga, ua amanaia e le aiga, ua faamatai, amanaia e le nuu, ua avea lava la le ia uiga ia, ua amata ai lava ona fetefete ane lagona ese i lona soifua e le i masani ai. Filifilia e ave ai e fai ma sui o le faiga o le itumalo i le faalagamea a le atunuu i lona faamalo tutoatasi. O i ina la ua amata mai ai ona ese le tulaga ua i ai. Aisea? Leaga foi ua malie i le faalogo, ia lau Afioga, afio maia. Ioe. Ua ne'ene'e ai lava ma pei e makenakena alofi vae. O le ne'ene'e lava la lena ma le faalogo atu e ese le faalogona lea ua maua ai alofi vae. Ona te'i lava lea ua sui ai ma le ne'ene'e vale o le faiai. Ioe. O i latou la na e sili ona fai mea leaga i le soifuaga nei. O a latou tu foi ma latou aga ua o tatou molimauina ma vaaia, se ua maumau le suafa matai. Leaga ua le namu Samoa mai tu ma le aga faamatai lea. O i inā foi la e mafua ai ona ese a tulaga ua agai i ai le soifua ma le ola. Ua i ai le tulaga foi lea ua le kea, ua faauluulumaloa ua faapea ane ai lava ia ua na o ia ma le soifuaga nei. Le a se matau i ai e toafia nisi o matai o le atunuu ua faapena ai i nei aso. Ia, o lo o i ai foi ni nai matai faapena o lo o matou mafuta i lenei vaitau. Ioe. O nisi o matai, matua le ilafia ma malamalama i se mea o le nuu o lo o matai ai. E oo i ona faalaniga. Na tuufesilisili solo. Ioe, aisea? Leaga foi e le i tautua, e le i afu le muaulu e kaukua le aiga o lo o matai ai. Na matai ona o ni sootaga, matai ona o ni faia, a o se silafia ma se iloa i totonu o le lotoifale o le afioaga e lipi. Ioe. Tuaiga matai foi lea na ona fia oo i se tulaga faipule, faatoa iloa loa alu i le nuu. Alu atu loa lea ma se luugatupe a faasese ai manatu o le nuu. Ia ona pale loa lea. Le sau la lea e sau ai i le taimi lenei, ua pei lava o se matai foi lea na tigaina e fai se suavai o le fono o le nuu. Na susu lona tumuai i se mata faitasi a le aumaga aua se faalauini ma se lalaoa o le fono a matai o le nuu. Leai. A o le a se mea o tatou faalogo ai i le taimi lenei? Ia ua faamalaulau mai o ou tino ma ou toto. Ioe. Sole e feiloai age sole o tagata o le matou nuu. Ae tau mai le nuu, le nuu lea e suafa matai ai. Ae matua ilafia ma se mea o lena nuu. Ioe. O le toatele ia o lo o maua ai foi tamalii o lo o matou mafuta i nei tulaga ia. Na o lo taataata ia. Mea ia e tutupu mai i le tatou faigamalo i lenei vaitau. E ofo ma ofo ma ofo le loto. Ah. Ua kea ma le double triple o ka ofo sole. Malagalaga mai i luga o mea. O mea fou foi e malagalaga mai. Faafetai ua iloa. Ae o e sa nonofo ma tanutanumai mea nei, e tatau foi ona tele i ai se fesili. Fia tausaga a o lea faatoa lalaga i luga nei mea. Aga le pakakō a la le ala i le ulu na kongi mai o i le itu le la. E le faalogo atu o tiga, kakala lo ma le akosipi lea sa fifi ai nei mea, ae aumai loa i luga i le taimi lenei. Ioe. Tulaga ia. Lea ua fou i le tatou faalogo nei mea. A ua leva ona afifi. A o lau tama la lea na aumai ane i luga le afifi lea. So le aga le kiga ane le poo ina ua tau ai le togi o Tuilaepa. E le tatala le afifi lea. Aisea lava? Se ofo sole. E ofoofo malie lava le loto. Talofa e i lo tatou atunuu. Le tio foi faanana a fai mai. Pe ana mafai ona ou pule i le lalolagi. Manu ua sili Samoa i lana masani. Sole ese le manaia. Manu e leai ni mea faapea e afifi. Manu na ona paoa i le taimi lena tatala mai loa. Talofa e. Ia lea la ua tino mai ai le upu sau la ia. Sau loa. Sau i ngā faasoa mai uma. Mea lena e afifi. Talofa e le si toeaina. Tagata atamai, tagata agamalie, ou te fiafia tele i ai. Ioe. E, o le tulaga lena, sole, a. Leaga le pakakō le ala i le, i le kumuai. Malo panoa. Ae faafetai ua e aumai. Leaga e eseese lava le faaali mai e le Atua o mea o lo o tanumai. Leaga e i ai isi upu o le pese e aliali mai ai foi mea ia. Le loto o le tagata ola faufau i lona fia umia o le paoa atoa. Ua siliga ma toa o le atunuu na tau amataina mai Samoa i ona po ua mavae. Tama a aiga, tagata totoa o le atunuu. Aua a tatou manatu ai i taua sa fai ana po, i ona po ua mavae o le atu Samoa ma o tatou tagata, o le sailia lava o le pule. O fea na fai ai? Alu alu lava. Se i vaai e le i i ai lava se itupa o se tane lava na tulai, a, tulai malosi mai e, e ao uma i ai paia o le atunuu. Leai se isi. Aisea? O le finagalo o le Atua. E ui ina le i iloa e Samoa le Atua soifua i nā ona pou. Ae a manatu i le i le va nonofo ai o tamalii o le atunuu ma le latou fetauai, ona o le agaga lena, ia mafai lava e se tasi ona ia pulea atoa Samoa. E le i mafai. A o ai na ao uma i ai paia? Na ao i le tamaitai. O le tamaitai la na ao uma i ai paia ia, e le i faaneenee vale ai. Ae masalo o lona loto ma lona finagalo faapea ane, mapu ane i i, se i tau toa malie ane le vevesi o lo o vevesi ai le loto fia pule o nei tamatane o le atunuu. E o lo o ave i ai le faamuamua foi a le atunuu i itu eseese uma o motu. Ae na ona toamalie lava fai mai le finagalo a le tamaitai na ao uma i ai paia i taua o papa toe ave. O le manatu o le tagata e ui lava ina faapea e itulua, ae o lo o aliali mamao mai ai le finagalo o le Atua i le loto lea. Leai se mea o le a ou uumauina ai e le o se mea totino lava au. Finagalo lena o le Atua o taua i na ona po. Ioe. E se le matagofie. O ai la na sosoo i ai le aveina atu o paia uma ia? O le isi foi tamaitai. E ese lava le finagalo o le Atua. Tatou te le iloa, tatou te le malamalama ai. Ae o tamaitai i lena vaitau, e ese le faaaloalogia e vaai maualuga i ai le tamatane o le atunuu, tamatane Samoa. E pei ona tele ai upu e fai ai, o le ioi mata, o le feagaiga e mu i ai mata o le tuagane. Fai mai e le ai faasaga se kamakange i se mea o nonofo mai ai ana feagaiga. E gagā se mea e ai ai. E se sema se taimi e ai ai, aisea? Aua ne i aliali le makagā o le kekelē o au mama, a o silasila lau feagaiga. Ioe. E te le ai faasaga i sou tuafafine. Se vaai le maualuga o le faaaloalo na i ai o tatou tagata i taimi ia. A o fea mai ai nā manatu? Talofa e i tatou augatama. Talofa e. E le i aoaoina i le finagalo o le Atua. Latou te le i faalogologo i ia mea o fua o le agaga. Leai, e le pi. A o tu ma aga lea tatou te molimauina na soifua mai ai, a o si o kamaga. Pei o tagata na aoaoina i le talalelei. Ae a ona po nei? E matautia sole. O fea i ai le ioimata o tamatane o le atunuu mo o latou tamaitai? O fea o i ai? Isa vea o le ala a uma fai a lenei tausaga. O fagatua lava. Le foi ua aliali mai ia mea. E matautia. E matautia. Ia, Fai se tatou pese a. O lea ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 7. Pe ana mawhai ona o liliu le lalolagi Kua toe liliu Samoa i lana masani Ae se i faatepa tupulaga ananafi I le fealofani ma le fegalegaleai Tumau ia i le tufa Samoa moni E mawhai ai mea uma i le faamaoni Sau la ia sau ia Ia oe i pagatia I lou fulitua i si au aganuu manaia Le aganuu sili o Samoa i atunuu uma O le faaaloalo ma le fiafia i tagata Ua e fai mai o le faa-Samoa e leaga Ae galo iā oe ua sii ai lou tulaga Tumau ia i le tufa Samoa moni E mawhai ai mea uma i le faamaoni Sau la ia sau ia Ia oe i pagatia I lou fulitua i si au aganuu manaia. Tumau ia i le tufa Samoa moni E mawhai ai mea uma i le faamaoni Sau la ia sau ia Ia oe i pagatia I lou fulitua i si au aganuu I lou fulitua i si au aganuu I lou fulitua i si au aganuu Manaia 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 E manaia. Ia o lena matagofie faafiafiaga foi e pei ona ua avea ni vaega o lenei pese ia e aumaia se lui mo i tatou tatou te taufai manatunatu uma i ai i le tulaga ua i ai lo tatou atunuu i nei ona po. Aemaise o lo tatou tilotilo i le soifuaga na soifua ai tamalii i taimi ua mavae ma aso nei i le tulai mai o matai po o tamalii foi o nei ona po. Kua ese lava. O le lagalaga taitasi ma le ma, ma le mapuna taitasi ane o mea sa tanumai i le tele o taimi, tele o tausaga. O le a le mea lea ua tatou vaai ai? Ia o lea ua taunuu fasaga faanana Jerome Grey. Ia oe i pagatia. o e sa soifua ma ola faufau. Na i ai le manatu e le toe o ese ma le taitaiga o le atunuu. Ua faamaualuga i le soifua ma le malosi ua i ai. Ae a tatou mafaufau ma matamata atu i ai, talofa e, o ni tagata e le faatauvaa le soifua aoaoina. Tagata sa i ai le meaalofa a le Atua i lo latou filiga e saili le poto a o soifua aoaoina i le taimi o le laitiiti ma le talavou. Ae ina ua usugafa i ai le tuuinanau ma le ola faufau, talofa e, na fai lava o le a faavavau ona sapi ai pea i manuia ma tulaga o le ola fiafia e faasoa mea e le ni mea totino mo lona soifua. E le e le faaseseina le lagona ma e ioeina foi le lagona lena. O tagata pito i totogi tetele ia o le atunuu. Ioe. E le i soifua mai i le $2 ma nai sene i le itula i le ova ma le 50 tausaga talu ai. Leai. O totogi tetele na soifua ai. A ua avea le uu o le paoa ma mea ua manatu ane ai, a, e leai. Leai lava se isi e toe faalavelaveina i tatou ma lo tatou ala lea ua tatou ui ai. O le mafuaaga foi lena ua faigofie ai mea uma. Na ona sii lava o le telefoni, faafesootai le mea e finagalo i ai, ona taunuu lea. A le o lena, na o le telefoni atu lava. Manaomia oe i lou ofisa. Atonu o lo o manatua lelei e lo tatou atunuu o e o lo o fita faafogafoga ma maimoa mai. E i ai ata sa i luga o le Facebook o le isi Vaega Faaupufai na amata atu, na muamua atu i luma atu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia sa fai la latou fono. Ioe. Ia na faalogologo uma le aufono, faalogologo atu ai ma faafofoga atu ai ma Samoa i so o se itu o le lalolagi, na au i ai le malosi o le live lena i le, tau, i le tala tautino a le foi tamalii o le atunuu. I le tele o feau na alu atu ia te ia, ona ua ave e le tamalii lea i le faamasinoga fanua o lona aiga, o le a faatino ai mea e finagalo i ai le faigamalo. Ioe. Lea na tatou faalogologo uma ai lava. Aami mai i le ofisa o le Palemia, feiloai, augani i ai, alu e aveese le mea le la, e alofa mai, o le mea lea e tau fai kua. Sii i luga ma le telefoni, valaau le pule o le faletupe. Fai mai le tala a le tamalii lea, e le i umi lava ona tuu i lalo le telefoni, ae tu atu le pule o le faletupe e sela atu. I se vaai tu ma aga na faatino. Atonu o lena e manatua. A outou le manatua le suafa o le tamalii lea lau taua atua. le fono o le SSIG lena sa fai i le maota o Iuni Sapolu. Lena sa fai ai le tala ofoia. Faamatala ai le latou tuliga foi ma le sa avea ma Palemia i lena vaitaimi. E lena. Ia na gata mai ai foi lava i ina i lena vaitaimi le leo kele mai foi o lena kamali'i o le atunuu, na mou atu ai lava lea. Fea o i ai? Le o toe faalogo i ai. Po o fea la o fai i ai le latou tuliga lea. Le mea na manao i ai Tuilaepa i le bank, aveane se fia, o le a ou le taua le numera ma le aofaiga o le tupe. Ae o atu, o i o i le faletupe, ae fai mai le faamatalaga faamama'i a si alii lea e pule i le faletupe, e lau fetalaiga o foi ia, se ua le iloa po o fea aumai ai lenei tupe. E leai se tupe faapena i totonu o le bank. Ioe, ae se i vaai i ai. E saofai mai lona ofisa i o, ae, no, ae nofo ma faatonu le pule o le bank. Ave le tupe lena ia foi ia le mea lea e manao i ai foi. E matautia. Le foi la ua toe lalaga mai i luga mea ia. O le tulaga lena. Faafofoga foi la i le mau a Papalii. Valaau atu ia te ia. I se 15 eke o le NPF. Atonu ai ua maea ona totogi i nei aso tailo i ai. E misitelio le mea lena. Talosia a ua totogi. Ae fai mai le faaupuga o le pese a Felise Mikaele, e pei lava o le mea foi lea na tu ai le fao, na tutui ai le fao. E se'i ese lava le fao, a o la ua iloga le mea na tu ai le fao. E pu fafā i lalo. Ioe. E le mafai ona toe faatumu. O le mea pito i sili ona mafatia ai i ina i le va lena, ona o mea e totino a tagata ua faapea ona pulea faamalosi faapea. Taaalo ai lava le o i latou o lo o i luga ma umia le pule. A o le a sou manatu a e tolotolo atu e fia maua sina eka aua se mea e te nofo ai? Faamata e faapea ona fai. Tulaga ia. O le mea pito sili la ona faanoanoa. O se faataitaiga leaga. E tatau ona tausolomua ia i latou o lo o umia le paoa lea. I latou o lo o faia Tulafono, ona usiusitai i Tulafono. Ma taumafai e faapupula mai le amiotonu o le Tulafono. E faapei ona manino le amiotonu o le Tulafono, ola ai e o lo o faia le Tulafono. O fea la se alalaga i se faigamalo? O le upu e masani ona tausiusi i ai, o le good governance. Faigamalo amiotonu, lelei ona pulea, faigamalo faimeatonu. Ioe. O le tulaga lena, Leva nei aso o saofai panoa ma lenei ako ma lenei afifi fagua ua uma ona ave e fai ai le lulu. Ana le puka le ulu i le togi a Tuilaepa e le apaapa foi ia i nai aga, nai aga ala e tau ai i o. Ia, o tulaga e faapena. E eseese lava taimi e auai mai ai le aumaiga i le malamalama o le Atua o mea sa faapouliuligia. Lea ua tatou manino i ai. O le taimi la lenei, na ona o tatou mafaufau loloto i ai, ma o tatou talatalanoa malie i ai. I le aoga foi ona toe ave se ita i ai. Pei o le mafuaaga lena na ou taua ai le lauga matagofie a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le fono lea na uma atu nei. Matagofie ia o le faiga o le taualuga lena. E ui lava ina o lo o totoe ai ia vaega tetele o le tali mai a le Faigamalo i mea na lagalaga e le finagalo o le Maota, ae ese le matagofie o le taualugaina e le Afioga i le Minisita o lana tulai. Lava ia lea, o maia, maia nai ou tei foi. Se le malie. Manaia. Faatuanai mea ua tea. U i ai le tua. Le toe manaomia ni eseesega. Tulai mai e fai le faigamalo. Auā ai? Auā le atunuu o lo o tapuai. Ae saga fai i fea? E pei la o le matau atu, pei ua tau faigofie i latou ia i totonu. Lea ua tau vavala mai. Ua vavala mai lava. O le a toe agai i ai le mamate faatamalii lena faa-Samoa. E pei o i latou ia i tua, o lea e faatatau i ai upu o le pese a Faanana Jerome. Ioe. A o tagata na taumatuaina, tagata na ave i ai sa fai ma siliaga o le Malo i taimi ua mavae, ave i ai le faatuatuaga. A o le a le mea lea ua aliali mai? Talofa e. Ua aiulu tuanai taisi. Ua ese lava le faaaogaina o le meaalofa a le Atua na foai i ai. Ua ese lava le lufilufiina o meaalofa a le Atua na sasaa i ai. Ua sese ona lufilufi. Aisea? Ua tūtū polo, kūkū polo. O le a la le mea lea ua i ai? O mativa ai la polo? Leai. Ia na kele kele lava le faasoa ia Kū, o le a la le mea lea ua i ai? Ia lea ua kū mai le sasae o le umu. O le mea lena e alofa i ai. Tagata sa taumatuaina i le saofaiga a le filiga o le atunuu i totonu o lona Maota Fono. Ae ua pei o ni aga a se tamaitiiti le tauaimaa mai faapea. E ta te alofa la i ai. leaga o le a le muta ai i. Nei foi a ua alalaga mai nisi, ave la le mea lea a le NPF. E ave i o i suesuega ia na pisa mai ai nei le Minisita o Tupe. Talofa e. Ma e le mavae a mafaufauga i mea na tutupu ma e tutū mai pea i le taimi faapenei i le tausaga na se i mavae atu nei. Aua o le masina lenei o lea e faitau e atoa i ai le tausaga, talu ona tulai mai le Malo ua filifilia e le Atua, le Vaega Faaupufai ua filifilia e le Atua e taitaia le sa folau o le Malo Tutoatasi o Samoa i le Paeaiga 17 o lona Faigamalo. Ia na alu atu ai lava lea o le faiga faamasinoga. Malama le taeao, pepese mai le polokiko o le fale faamasino. E tau lava i le afiafi po o fai lava faigalotu i le polokiko o le fale faamasino. E matamata ma faalogologo ma le ofo o le loto. O isi taimi pika ke kagi pe a ka makamaka. Talofa e. Le mea ua oo i ai le atunuu, sa leai se manatu e faapea. Talu ai lava le faasiliaupule. Aisea? Ua leai ma se manatua o le aganuu e sapi ai Samoa. Le aganuu e pule e matai, e tausolomua matai ona faamalosia ma tuufaamatie ina ia mamalu ma maualuga pea. A o le a le tulaga ua i ai? Ua solomua i matai. Pei ona ou fesiligia, e moni ua vaelua le suafa o matai o le Atua i matai? Ua moni lea faalagiga? Pe na o ni mafaufauga faafatupese? O i la tatou te iloa ai le tali. E leai e le moni. Leaga ana tulai mai o se tulaga faapena, atonu a tatou te sue atu se tusi o le Tusi Paia la foi e i ai. A o tulaga la na e le galo i le manatu i le tausaga na se i mavae atu nei. Mea ogaoga na tutupu ai. Aisea? Ina ua solomua i le pule mamalu a alii ma faipule, tapaau ma aiga o tulatoa ma le au tulati ma le au tulatā o le atunuu. Na o latou talepe le faavae lea. Se i silasila i ai. Tuuaia ia tulaga tofi maualuluga o le Malo na savalia le ala lea. Ae se i manatu le aufaigaluega paia a le Atua. Ou te le popole au ia i lea faifeau na tootuli i Tiafau. Leaga o le faifeau a Tialavea. O le tama a Tuilaepa. O le faifeau e le iloa po o fea na maua ai lona tofi faafaifeau leaga na tuli ma malua. Ua le popole ai lava i lona uncle ma lona aunty lele ua tulai mai i le faigamalo i le taimi lenei. Ae faanoanoa le loto ona ua tino ma taunuu le saunoaga a le Taitai o le Ekalesia Katoliko, le Puleaga Faa-Arkiepikopo o Apia Samoa, le Afioga i le Arkiepikopo Lui Matailiga. Lea na faapea ane ai Tuilaepa, a siliga se tali a Tumua ma Pule, o le a savalia e le Ekalesia le ala lea. Ia ma nisi lava vaega o lana saunoaga, o le a faatumulia Apia. O se tumu ese lea e talu ona faavae le Malo Tutoatasi o Samoa o le a tumutumu ai le taulaga i Apia. Peitai ane, e ese lava le tulaga na i ai le tofa. Lea tatou te taumate o se ituaiga savali faapena. A o le a le mea na tua i ai? Na tua i le pulou o le Taitai o le Ekalesia i le ie o le pulou o le ola. E afua mai i ina. Savalia e taitai o Ekalesia Kerisiano i le atunuu le ala. Aisea? Se i tau fofo le tulaga lea. Ona faapea lea, ua lafo le leaga i o i totonu o le Maota. Ae ana usitaia e le vaega lea, le pule faitoatasi o le Fofoga Fetalai, e le faapea o ni tagata e fou i le taaloga, upufai o le Malo. Manino lelei le tagata e pulea le lotoa atoa lea ma le Maota. A o fea na i ai? E avatu le faatonuga ma le talosaga a le Fofoga Fetalai e pulea mea ia. E le i popole ma kea i ai. Aisea? Tiai i fafo le tu ma le aga faatamalii a le atunuu. Ua le se, ua leai se manatu e tumau ai. A lea la ua aliali mai ai, e feoloolo pe ana faapea na soifua mai ai. Manu ua fetaui ai la upu amata o le tali o le pese a Faanana, tumau ia. Ae leai, e le i mafai ona tumau ai e faamamaluina le aganuu lea a Samoa. Aisea? Leaga e le i iloa se taimi na soifua ma ola mai ai. Ioe. E le i mafai foi i le umi lea na seei ai i le taitaiga o le faigamalo, le tagata lava lea ma ona soo, lea na taua o le pati, ia po o le Kapeneta i na aso. E le i mafai ona o latou faatinoina o latou tofi i le faamaoni. O tulaga uma la o faatautoga e fia mai ngā paeaiga i lea paeaiga ma lea paeaiga, leai ua na ona taumulimuli lava i polokalame ma le tino mai o le faatinoga o tulaga uma faapena. Ua pei o na o se mea teuteu, ua pei o se teu fugalaau i luga o se laulau, ae ua leai se uiga. Ia ona faasisi lava lea faapea o le faatautoga. O le a le mea ua i ai? Fai mai upu mulimuli o le tali o le ia oe i pagatia, si ou fulitua i si au aganuu manaia. O fea e sau ai le aganuu? O ai na faia? Fai mai le tali ua maua i lau tuufaatasiga o ou lagona, o augatamā o le atunuu na o latou faatino ma o latou tuufaatasia. A o ai na musumusuina i le agaga lea? O le Atua soifua. O mea uma, o mea a le Atua. E pule ai le Atua. Na ia faaosofia ai lagona o tatou augatama, fafatu mai aganuu taua ia. E mafua ai ona faapea, o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Uluai tofiga o tofiga a le Atua. Ona sosoo ai lea ma tofiga a tagata o augatamā o le atunuu. na musumusuina e le Agaga o le Atua. Ioe. Lea la. Lea ua fulitua, fulitua i le aganuu lea na tapena e le Atua i loto ma finagalo augatama ua folau i lagima la latou folauga. Lea ua pagatia ai. Ua se tai lava e filia i mea eseese o lo o maua ai le matagā o le tilotilo atu i mea ia ua lalaga mai. Aliali mai lea mea, aliali mai lea mea. O lea o le a suesueina. Ioe. Fai mai le vina a le isi auvaega, ave foi ma le NPF i le forensic audit. E moi. E tatau ona moi. Tatau ona aumai Minisita o Tupe le mea lena. Leaga o lea na seei uma ai tama faamoemoeina a Tuilaepa i na onapo. Maimau pe ana faapea e manino uma mai le Board of Director a le NPF. Ia ae o le a manino lava i ai i se taimi o muamua. Ioe. O le a tatou manino lava i ai. Talofa e ia Samoa. Faigata ona maua ni faamanuiaga. E tauamo, e tauanau, e fiu, e tuitui. Tuli atu i fea, tuli ane i fea, faatali seia oo i le a le taimi. Tauasa mamao mai i le faigata o le siitiaga o pasese e feoai ai. Sa manatu lava i le malaga o le a asia se talosaga, o le a to mai loa le pule, maua le faamanuiaga o le mea o lo o momoo i ai. E toe siaki mai la i le aso 4 o Novema, 3 masina e faatali ai. E alu lava, e alu lava le tolotologa o mea musu ma le tagata. Ae a le mea lea ua tatou faalogo i ai? Ia o lea foi la e lau manuia mai ai ma igoa o Saiga. E le o taua mai se igoa faapitoa o se Saina. Ua na o le upu gagana e lautele lena e iloa ai le ituaiga tagata. Ae fai mai na telefoni atu, vaai se 15 eka lea. O le mea la lena e matautia ai. Afai ua faapea mai le sa avea ma pule o le NPF i lena taimi, na ala ona ia le tali manino i ai, leaga e i ai e maualuluga atu i lo ia. O ia ua na o se pule. Ua sao ma tonu lea. Ave loa i ai, tama la agaga approve maia ia le aisiga lea i le 15 eka lea. E faafetai foi i le media o lea ua o latou lalaga mai lea vaega. Pau la afai o faafogafoga mai nisi o le aiga lea, le aiga lea o le media i le tatou atunuu, ua tatau ona aumai le isi itu o le tupe. O lea ua tatou matamata ma o tatou tilotilo atu i le mea ua mapuna mai fafo i le isi itu o le tupe. Ae fuli la le tupe. Se o tatou matamata atu po o a ni mea o tutupu mai le itu lena o le tupe. Vaai ni faamaumauga a le Board of Director i lena taimi. Tatau ona faatalanoa mai nisi, aemaise le suafa lena na taua mai lava e le Afioga i le Alii Pule i lena vaitau. Le siama lele pei ua ka vaai i le siama Bruce Lee. Siama foi lea sa sau ia Kalake i le aso ia o Iapa. Ioe. Kama lena a le sifi. Ia vaai la le kama a le sifi lena, le siama lena lea na taua mai, ua tatau foi ona faatalanoa mai lena. O le isi itu o le tupe e tatau ona aumai se tala, o le Ekalesia. Talofa e i le Ekalesia. Atonu o lo o i ai foi, tatau ona i ai se silafia a le Minisita o Tupe, aua o te, o totino ia o le Ekalesia. Tatau ona i ai so latou silafia i lea tulaga. Malo le soifua manuia champ. Talofa e. Faapea ai o e malaga i vaai lau tama o kiumalu la i Samoa. Ae faafetai, faafetai uso o lena e manuia. Been a while great o lo o manuia faapea le faatonu. It's my birthday there in the US but celebrated yesterday. Ua vivii ae lava i le Atua Soifua ona o lo o maua pea le malosi. Ia, happy birthday uso, champ. Malo. Ia, ua kai atoa se 100 o taua. Ia, ae o le mea sili lea ua nofoia mai le Afioga i le Faatonu, ia, le tatou IT, ia, o le a se i saili se pese e momoli atu ai alofaaga o le susuga i le aoao ia Tuilaepa, e tainane foi o le tatou auaunaga o le Saafi o le Faioa, ia, e faamanatuina, ia, o lau tasi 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 tatou patipati, ia, i lau aso soifua uso. Faafetai, faafetai le mafuta mai. O lea ua 23 minute e tea ai nei le itula e 7. Ia, o faagasolo atu pea ia le tatou polokalame. Pei la a vaai atu i ai le manatu i lenei taimi. Ia, na ona tatou talatalanoa e manatunatu ai ma le ofo i mea na tutupu ina ua fulitua nei tamalii o le atunuu i la ta aganuu manaia. O lea e pei e fatu e toe liliu e le Afioga a Faanana upu amata o le pese ina ia manino ai le silafia a tupulaga fou i aso nei. A o le mea moni lava, afai o faafogafoga mai brother, e leai ua tatau ona toe foi le tatou pese i upu tuai. Leaga o lea e solomua i le au matutua ia i Samoa le fulitua ma le le malamalama i mea o le aganuu. Aemaise foi tamalii ia i inei, le talapepelo solo i inei. E le i ola faatasi i nuu la e matai ai ae omai pepelo mai tatou. Ioe. Tama la na e le iloa mo ni aganuu, a lea omai faaleaga le aganuu i inei. Ia. Ae tumau foi foe, pese o le a taina atu, ia, e momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou i lau susuga Tuisamau, ia, i lau susuga i le Siampini o Siampini, e tusa ai foi o lou aso soifua i le soo. E lelei aso uma ua na fai e le Atua, Ae ese ai o lenei aso ma lona taua. Ua atoa ai se isi tausaga e faaopoopo i lou soifua, Ona o le alofa o le Atua ma Lana pule faasoifua. O ai ea le tagata ua ia manatu mai ai? Le tele o nei tausaga ua ia foai mai. Foi i le Atua le viiga, le faamanu ma le faafetai. Auā ua ono mea matatau ai. Ia manuia lou aso fanau, ia. aso whanau, ia manuia tau aso whanau, ia manuia tau aso whanau, ia whaamanuia le Atua i tau aso whanau. Le Atua e le maseua lona finagalo, Ae sa molimoli lenei aso e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo, o le Atua e tali manao, o ia foi e malie ai o tatou manao, o faafitauli fetaiai le olaga. O mai o le tino e tapatautalia ai le malaga. Fakafetai le Atua i lana faamalologa mana, ua e malosi ai ma ola i le tele o nei tausaga. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Fiafia la ia le tele o au meaalofa, E leai se meaalofa e sili nai le manava ola. O le finagalo le Atua, o le tia e le maseua, Aua e fai foi le moto, ae toli foi le matua. Vaai le taupati mai o aiga na lua. Vavega vaaia ia e mamana le Atua. Tatou tatalo ia faaopoopoina e le Atua. O nisi aso na se manao lou Atua ia faia pea lou finagalo. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Ia, atonu o lena ua mautu atu foi ia ni alofaaga molimoli atu i le siufofoga o le fetalaiga e Fesolai Uili Tavita i lau susuga le Siampini, lau susuga Fatatoo, ia e tusa ai foi o le faamanatuina o lou aso soifua. Ia e toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu i le mafutaga foi ona ua outou mafuta ma faatasi mai i le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga e ala i lana polokalame o le Saafi o le Faioa i lenei aso tofi. Toe faafeiloai ma faatalofa atu ai i le atunuu, susuga ia Melu Sipaia o Skipper Asa, e faatalofa atu foi i le sui foi o lenei auaunaga, le afioga ia Taulapapa Futiti Masina o lo o faatasi mai, o lo o mafuta mai fea, mai pea ia Laupule T Tupuola. Faatalofa atu foi ia Nati Voa, malo, malo le soifua manuia. O lo o mafuta mai foi le afioga ia Leilua ma Togagae ma lona faletua, talofa lava. O fea le itulagi lena ua oo i ai ia taualumaga foi o le galuega i lau afioga Leilua? ia malo lava, lo le faauli, malo le folau, lo le tauasa, agalelei pea le Atua, leoleo ma taitaiina i le filemu, ia folauga i luga o le ala a o feagai ai ma galuega. Alofa tele atu. E le gata i lea o le faatasi mai o le Susuga ia Loto TK, ia, Aifaga Lam, faapea foi le tamaitai ia Aneta Singh o lo o faatasi mai. Ioe, o tulaga na e pei o lea ua oo i ai le lagona i nei aso, ona ua ou manatua ai lava le tala a le isi toeaina na fai i le tupulaga o le matou nuu. Tala le toeaina o le matou nuu. Tamaiti foi ia na o e aooga. E lelei lava la tamaiti na o atu lava faamaoni i le aoga ma, a o i latou la e o atu le faamaoni i le aoga e faaaogasese le taimi, ia, ua tutuli nei la ma aoga o taulelea pito i laiti lava na o le faataulelea a le matou nuu. E fai atu loa i ai le toeaina, ua alii, o le a le mea ua oo i ai le... Ia, ua tutuli matou ma... Leaga foi ua vave ona tou fia oo i Apia. Ia o lena, ua vave ona tou fia oo i Apia. A na tou aooga i tua nei o sili, ioe, talofa i si toeaina. Ia, o le a le vasega o le a toe aooga ai tamaiti ua uma ia vasega sa i. Ia, a o lagona na o le aumatutua. A pei ua ala ona o ese mafaufauga o tamaiti ma le mea o le aoga ona ua vave ona oo i Apia. Ua makamaka i faleoloa i Apia ae le o i le aoga. E faapena la ituaiga matai ia. Ua ola fia matai ae le i tautua. Masalo nei matai latou te le i faapaua se koko. Na aveifo le taufolo e faigata, ae ailoga ua faapaua se koko. Ailoga ua latou agia se tauaga i se pulu o se niu ui. Pe ua latou oa se fua o se niu mea. E tou te iloa le eseesega, aemaise tamalii e fai mai ua mama nei nei. Tou te iloa le eseesega o le niu na o le niu ui ma le niu mea. E foi la e faapea ai la ia tamalii nei. Na na seei mai ai tofi maualuluga, galo ma le aganuu. O le mafuaaga foi lena o le tele ma le anoanoai. Tuaia nisi mea faa ua aliali mai ai lo latou faaaogaina sese o le polokiki. Leaga e ala ana leaga le upu ona ua faaaoga sese. O le upu o le upu aoga, o le upu matagofie. Pe a tapena lelei e le loto o le tagata e iloa faaaoga le polokiki. Ia se amelia. Ioe. Ua ta le iloa po o a ngā mau niu ua faamalau mai. Niu sami manaia, feoloolo. O le amataga lena o le faasolosolo o le niu, o le popo ua tea le niu, ia e oo loa i lona tulaga o le niu. Ioe. Ia masalo o se niu na e ola i tuafale o le tou nuu. Malo Amelia. Ia. Lea foi la ua mafuta mai le uso ia Tamauli. Malo le soifua manuia brother. Faafetai le mafuta mai i lenei aso. Tulaga la na, ona ua le toe umi se tatou taimi, ae a manatu i le lauga tapena lelei a le Afioga i le Laaulialemalietoa, tatau ona faapena. Ma le manatu lava lena, o lea ua amata ona taulai ane le vaai ma le silasila a sui tuai o le itu lea i le taua o le fealofani faaleaganuu, aemaise pe a, pe a malamalama ma toe manatua le aoga o le galulue faatasi ina ua fealofani, ina ua fegalegaleaʻi le mafutaga ma le Agaga Paia o le Atua. Ona matagofie loa lea o lo outou tulai mai e agai le Malo. E faatasi ai la ma nisi o faipule fou e ese foi le tilotilo atu i ai. Atonu e le o manino lava ona tulai lelei mai po o gafea o i ai le latou tofa ma le uta, ia ona o lo o a o lo o i ai lava nisi o le au fou sole a o le matuai saoasaoa, ia se i vaai la, saoasaoa saoasaoa le isi alii, lea ua amata ona, lea ua i totonu o le forensic audit ia le Matagaluega na pule. O le mea la lena e leaga ai. Aisea? Ia o le isi foi lena matai, le alalaga mai tagata o lona itumalo, e le i iloa lava po o fea na ola ai. Ia, matai la na, o lena muleaga ai le mea. Ioe. O tulaga la na e taua ai le amanaia o le galuega a le Agaga Paia i loto. Manaia. Tuu pea la e fai le galuega a le Faamasinoga ma ia agai ina ia faatino ma savavali sao i tu ma aga o le Tulafono. O le a le tatou ma lena aga e finagalo ma manao i ai le Tulafono? O le amiotonu. Ona taoto mai ai loa lea o se faigamalo e pei o lea e laulauivilu ai ma tautala soo i ai ia lea foi tagata e mafua ai nei taamilosaga uma. Ae aua e nanu mai lava le toeaina ma tau mai le upu lena, o le good governance. Ia, fea la o i ai? Ne ua aliali mai i luga, ae ova ma le 10 mea sa faatino ai le good governance i na ona po. E matautia. Ae le ni afe sole o miliona. Faatasi ai la ma le taumafai e liliu le ta aganuu, o le mafuaaga lena o le faatutoatasi o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Le aganuu la lena na u i ai le tua, lea e mafua ai ona fai mai le fautuaga faanana tumau. Ia ua leai se tumau. Lea ua fai mai ua maumau. Ae tatou alolofa ia i ai. O le a tulituliloaina lava i mea sa tautiga i ai i taimi ua mavae. Talofa e i le tautiga. Sa fai lava sa tautiga i ni mea e lelei ai le fanau a le Atua, o tagatanuu o le atunuu. Ae ua faaaoga sese le tautiga. Ia alo ane, alo ane ma le loto tele. E tali manaoga o lou tautiga ma lou gapatia. E fatu auala ina ia e manuia. Ona ou manatua ai lea o le tala i le pa. Na tuli e, alo, e le la lona atalii e aumai i le fale o Pomao. Le pa lena na saafi i ai le Tuifiti ina ia sao lona fafauina. O le pae fai mai e aua manu, aua manu, aua mala. Ia, ua uma atu le vaitau sa aua manu ai le fausaga o le pa. A ua toe sese lava le fafauga o le pa. Ua mafua ai ona fautua Faanana se i toe tilotilo a i le ta aganuu, tumau i ai. Ae malie foi la fautuaga a Faanana e faaiu a i le faaila mai e te gapatia ai i le mea pe a e fulitua ai i si au aganuu manaia. Ia, tatou tatalo mo i latou. Ioe. O lea ua ataata mai manuia o mea na folau mai ai i fatia ma mea faigata ma fita le folauga a e ua tulai mai na filifilia e le Atua. O mea vaivai o tama valevale e ala mai ai lona finagalo e taitaia lana faigamalo. Ioe. Ia. O lea ua ataata mai i le vaai. Ae ao foi la i le faigamalo o lo o tulai mai nei i le taimi nei. Aua ne i mitamita ai. Leaga e faaaoga sese loa le mitamita ona le viia loa lea o le Atua. Fai mai le pese a le EFKS, ne i mao le mitamita i mea faaleaoga, ae tau lava o Iesu Keriso e ave i ai lo outou mitamita. Ioe. E pei e faaletonu le aumaiga o le tala i le fiu o le aiga lena e faatali se tali mai le soifua maloloina i le latou talosaga. Ia pei ua matauina ai foi ua e i ni lagona faatausuai, e i ni manatu pei e ua tuufesili ai po o fea le amiotonu. Ia o le fautuaga lava a le Saafe le Faioa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, aua tatou te vavevave, ua le o ia i tatou le agavaa tatou te faamasino atu ai. Tatou tatalo pea. O le tatou lava faiva o le tapuai, tui lava le faiva o tapuai. O a uma mea i le faiva o le tapuai, tatalo malie le loto o le tagata. E nono lava e lou loto ma lau tapuaiga manu o le Atua ina e faaoloaina ai i latou o lo o tai. O le upu lena, e ese le tagata e tai, ese le tagata e tapuai. O faiva la na le tapuai. E tapuai fifilemu ai ina ia manuia faiva o le tagata o lo o tai. Aua e le faapea a uma loa le fono na alu atu lava kope le pepa i le ofisa, sau loa, leai. E umi le process ina o mea faapena faatoa approve. E aua le vavevave tatou e sa'i. Aua le vavevave tatou e fai se faaiuga e tusi ai le lima. Leaga ina ne i te i ua faaletonu le tumutumu o le lima. Ina ne i e tilotilo atu, ua i ai se isi mea faaletonu i le kumukumu o lou lima. Tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa, tatou tatalo mo taitai o le tatou faigamalo. O e foi o lo o tulaga faapea, ma tamalii o le atunuu e le o mamate i le mamate faatamalii, e maualuga ai le aganuu a tatou o Samoa, ae tainane atagia mai ai le paia o le tu faakerisiano e finagalo i ai le Atua. Toe vaavaai lava po o sao le itu lena e te faaaogaina ai le maa tui koko, lena e tui ai lau koko. Ioe. Ina ne i te i ua e sese na faaaoga lau maa tui koko, ia ae usi lelei i le maa tui koko a se isi tagata. Ae tatou tatalo mo tatou taitai, aemaise le tatou faigamalo i Samoa. O le taimi lenei, o a ni mea e lagalaga, e te i le tatou faalogo, te i ma le ofo o le faalogo. Ia ae tatou onoonosai malie, tatou tatalo mo tatou taitai ma tatou ave i ai le faatuatuaga atoatoa ina ia manuia o latou faiva. Amata ia i tatou ona toamalie ma filemu, ina ona o tatou sa'i lava ma o tatou pisapisa i ai. Ae ua le taumi foi, aua ne nofo umi ia i tatou lena tulaga o le pisa. Tatou tatalo mo i latou ina ia manuia o latou faiva, aemaise ina ia tutumau, e le gata o le aganuu, ae ia tutumau le faavae ma le moto na tulai mai ai. O le a le faavae ma le moto na mafua ai ona manumalo? O le Tulafono, rule of law. Lena tatou tatalo ai mo i latou. Tatou tatalo foi mo le Itu Agai, ina ia tatalo foi latou i le Atua. Aveese ia polokiki uliuli ma le namuleaga a le tagata e toatasi ua faaseseina ai la latou mate faatamalii. E tulai mai e fafatu ni manatu ma ni lagona lelei e agai ai le Malo aua se manuia o le atunuu. Ia, o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa i lenei aso. Ia, o le a ta atu le pese lea, ia, e taualuga ai le tatou polokalame. Ia, usi mai la le faafofoga. Thank. Ia, o lea ua toe 6 minute ma sekone ona ta lea o le itula e 8. Ae o lo o lea ua amata ona vaaia ua taulalafo mai ataata o le pogisa. O lo o vaaia pea nai ave o le la ma la latou sulu mai. Ia, a ua tele lava ina taupaolo le afiafi. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Ae matou te le i tuua le nofoa faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, ae molimoli atu pea le agaga e le faaitiitia ai le loto faafetai ona o avanoa e tatou te maua ina ua pule alofa i ai le Atua e foai mai ia avanoa tatou te mafuta ai. O lea ua tatou, ua pei ua tatou felatai ina ua manino i lenei vaitau o le soifua ma le ola i le televave o le tekonolosi. Ua mafai ai ona latalata mai Ausetalia ua tatou feiloai, o Samoa foi ua faapena. Ae le gata i lea o Niu Sila ua pipii mai ina ua o tatou mafuta faatasi i totonu o le poto faasalalauga o le siufofoga o le taeao fou, talu ina ua outou faatasi ma maimoa mai. O le itu lena, a o la outou faamanuia ma la outou faafeiloai mai, o outou finagalo faasoa mai a tatou mataupu sa talanoaina, o le itu faafetaia lena o lenei afiafi. Malo le faasoa faatamalii, faafetai i la outou faautautaga faatulatoa o le tatou atunuu. Ia tainane foi o finagalo o faletua, nisi foi o tausi e pei ona sasaa mai ia lau a outou manatu ma finagalo i le tatou polokalame, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae e le asa se faiva ma se maumau e faamalulu atu ai, ia pe afai o le a se faaletonu o le la outou auauna, ia ma se upu ua le logo leleia i la outou faafofogaaga Samoa, ae tainane foi ia pe afai ua i ai so matou aleu laloifi i nei e tatanu ai so matou faaletonu, matou te matua atu i ina i lo outou finagalo faale-talalelei ma ina ua fale i le fale o le Atua lo outou finagalo e magalo ai so matou le atoatoa. Ia, le faaiuga o lenei vaiaso, ua tatou tapenapena i ai aua le amataga o le vaiaso i lona aso Sapati. Ia, tatou feoai lava ma lo tatou mafaufau ma lo tatou manino atoatoa o lo o tatou mafuta pea ma lo tatou Atua. Ia, ma tapena i ai o tatou lagona ma manatu, ia aua le aso sa e folafola ai lana talalelei. Ia, ae a tatou feofeoai lava ma o tatou, Ieova o lou leoleo mamoe o ia e leai se mea, ia, ailoga o le a se, ioe, na ona faapena atu, ae pule lava le tama a le loomatua ia i lana sikaili ma lana fika, ae aua ne i galo, nei tatou te pei e faatausua foi, a ia tatou malaga faatasi ma le Atua i so o se mea tatou te fai. Tatou lava ia o tagata vaivai ma le agasala, ia ae peitai ane, aua ne i avea lo tatou mafaufau loloto i nisi mea o le soifuaga nei, ia e galo ai le tauloto o le Salamo. Ia, o lenei po ma lenei aso o le a tau faaiu, alofagia e le Atua lo tatou va nonofo ai. Maua le soifua manuia i ina, ola i inei i le agalelei o le Atua. Soifuaina la outou auauna masani faatasi ai ma Tuilaepa o le tatou inisinia o lenei afiafi, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ma ia manuia. Fua rosa e le fua. Fua se i.